Okay. Kal cang ko rua. Kal ma. Phone ma ra lo a. Kal cang vun thok ko. Seh, tuzan caan thiang caan ṭha kan petu hmasa bik ah kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan ah hin ramchung lei ramleng lei he hmunkhat te ah Rungtlang au thawng ah dam tein kan vun i tong hna i kan i lawm taktak. I tuzan caan ah mipi vialte zong a kan zohmi vialte tuzan caan i a kan ṭhutpimi ka hin sungmi siseh, a cung siseh, an chimrelmi vialte hi ṭha tein rak kan ngaihpiak hram u ti kha vun chim ka duhmi si. Tuzan caan annih hi hmuhsung tonhar ti si i kan i hmuh lonak sau ngaingai i tuzan hi dam tein kan vun i hmuhmi hi a sunglawi taktak timi kha vun chim ka duhmi si. Tuzan caan cu Lailei siar zong tampi nih kan bawm u law cun kan bia zong ṭha tein rak kan ngaihpiak u ti kha vun in nawl kan duhmi hna si. Annih hi medical lei rian a ṭuanmi an si caah medical lei in a herhmi vialte kha an kan chimh, an kan rilh lai i zeidah a hau a cang dingmi hei ti bantuk, zeidah a herhmi hei ti bantuk ralkap caah hmailei ah zeidah a herh lai timi le phunphun kha an kan chimh lai caah ngaihpiak khawh rak kan zuam u ti kha chim ka duh. Cun cu lawng si lo, thazaang hi kan herh bikmi cu a pakhatnak ah nunnak thap in rian a ṭuanmi hi a pakhatnak ah thazaang kan herh. Cun a pahnihnak ah phaisa thazaang kan herh bantukin tuzan caan zongah kan zohmi vialte nih thazaang kan chuahpiak hram u tiah ka vun in sawm hna. Pathian thawngin a rauh hlan ah kan ram hi kan tei ko lai ti kha ka hin kan ralkap zong nih an i bo an i ruahmi si kanmah zong nih kan i ruahmi si ti kha chim ka duhmi si. Tuzan caan cu a sunglawi taktak ka hin sungmi zong nih phunphun a kan chimh lai, a cung zong nih phunphun a kan chimh lai i ṭha tein ngaihpiak khawh rak kan zuam u law thazaang rak kan pe hram u tiah vun chim ka duhmi si. Ka hin kan team aa bawi siseh, ka hin kan president siseh, an cung zongah kan i lawm tuk ti kha chim ka duhmi si. Tuzan caan hi zarhpi zan a si caah zong a si lo i tuzan kan ngol khawh a si ahcun pahra le cheu tiang lawng kan vun ṭhu te lai i pahra le cheu kin cun kan vun ngol te lai. Indiana pahra le cheu in kan vun ngol te lai ti kha chim ka duhmi si. Sisehlaw a hmasa bik ah ka hin donnak pah in ka hin aa bawi sinah caan ka vun pek lai i aa bawi nih donnak amah hi kan ralkap donnak pah he lawmhnak chim pah he cun a phunphun amah nih caan a vun laknak caan si lai i cu dih cun kan ralkap lei ah hin kan vun kal te hna lai ti kha vun chim ka duhmi si. Tuzan caan ah a kan zohmi vialte lungtho tein lunglawm tein zoh le lunglawm tein lai le siar zong rak kan bawm hram u tiah hika hmun hin ka vun in sawm hna. Sisehlaw aa bawi sinah caan ka vun pek tampi ka lawm. Siseh Pu Kep kan i lawm. Tuzan ah ka hin Rungtlang au thawng team vialte kan i tong kho hna. Nan cungah kan i lawm. Cun a hlei in kan president Pu Siang le kan Pu Kep caan saupi nan pe dangdang Rungtlang au thawng team vialte nan cung kan i lawm. Cun tuzan hi a hlei in CDF Hakha Medic team an ṭhut caan si i zingka te si tu hi an tho i tuzan nan kan telpi caah khan nan cungah kan i lawm. Kan team leader simi Chan Uk Cung A Cung le kan sungmi mah medic team chung chungtel simi nan kan telpi nan cungah kan i lawm timi te kha vun chim ta ka duh. Hi keimah zong caan sau ngai tu hi rungtlak au thawng ka si kip i vai ah family le zei dangdang ka rian ruang ah khan caan vai ka pe kho lo i tu hi vai ah ka vun lang ṭhan i. kan zohtu vialte zong kan i ngai hna timi te kha kan ngai hna timi te kha vun chim ta ka duh. Cun tuzan ah kan zohtu vialte kha vun kan share piak cio u law hmunkhat tiah bia kan i ruah hna lai. CDF Hakha kan dirhmun zong kha keimah hmuh ning le keimah tuaktanmi kha chim ve ko ning law tuzan zong kan i ceih pah hna lai. Cun medic team zong ka han bia kan ruah pah hna lai. Dangdang zong cuticun kan herhnak kha kan i ceih hna lai timi te kha kan vun chim tak ka duh. Hi kum nga kan kal i tu hi nan theih bantukin kan dohthlennak kum nga chungah hin caan zeimawzat kan pe. Kan family kan kaltak si khawh chung tein ramdang ummi zong caan kan pe. Ngaihchiah chawva kan thawh, Khrihfabu in kan thawh, peng le tlang in kan thawh, pumpak in kan thawh ti bantuk tein kan si khawh chung tein kan kal i tu hi kum nga kan phan. Ramchung i ralkap hna zong ka hin nunnak pemi kan ralkap vialte in siah CDF Hakha ka hin sang le veng khuami vai vialte kan zapi kan i bawm dih hna i kan Chin rampi huap in dohthlennak chungah kan lut i tu hi kum nga cu kan phan. Hi zei si men ah tu kum nga kan phanh tikah hin kan zapi tein biatak tein kan i purhdah bak khi a hau. Kan dirhmun kha vai ah sersiam ngaingai kan haumi dirhmun a si cang. I cu lo ahcun hi kan dohthlennak hi nan theih bantukin Min Aung Hlaing nih khan aa timhtuah bantuk te khan a kalpi tu election chungah lutpi. Sihmanhsehlaw hi election te hi atu hi vawlei cungpi lungton kha a zuam lai, vawlei cungpi vai ah dotlami si dingmi cozah si ding kha a zuam lai. Sihmanhsehlaw nan theih bantukin aa thawhkehnak cu dotla lo si. Election a tuah ning zong dotla lo si. Mipi nih cohlan lomi si nain dotlami si ding kha si khawh chung tein aa zuam chin thluahmah lai. I mah chungah khan a uknak cu thleng hlai lai lo. Government system zong kha Burma ram chungah thleng hlai lai lo. A tuah ning kel te kha kum 70 chung an tuah kel ning te khan tuah ko lai. Sinain mipi lungton le vawlei cungpi lungton tu kha aa zuam dingmi si caah khan mah chungah kannih zong kan dirhmun kha fek deuh tein kan i sersiam le zeitindah kan kar hlan lai ti bantuk tete zong kha kan thlen le kan nawn zong hau cio i cucu te cu nan ruah ciomi chung te kha vun nolh cak ka duhmi si. I cu chungah CDF Hakha zong thlen nawnnak zeimawzat chungah kan lut kan chim cang bantukin kan dohthlennak hi kan i fun deuh a hau, kan i vai ah hmunkhat deuh ah rian kan ṭuan hau ti zong kha kan ralkap hna nih khan an ruahmi um i cu chungah cun atu Chinland Council zong hmunkhat deuh te rian ṭuanṭinak khualipi laknak paohpaoh hi cu Chinland Council in kal ah ṭha lai ti bantuk ceihkhannak an ngeihmi tete zong tuzan hi zeimawzat kan i ceihchih te hna lai timi te kha ka hin biahram bantuk ah vun chim ta ka duh. Cun tuzan medic team hi a rak kan ṭhutpi mi hi anmah hi medic team hi strong deuh in kan dir hau ti kha CDF Hakha i an tumtah mi si i a hlei in hi medic team hi tuzan i an ṭhutnak hi vai ah an herhhai mi thil tam ngai a um. Nan theih bantukin ral ukhet an tuk tikah khondennak a tlawm le tam lawng si vai ah moral tiang in khan thil tampi a rawk tawn i khakha vialte kha medic team cungah hin a biapi takmi si i ka hin medic team strong ngai diar an tim tikah tangka vai ah ngeih hleimi um lo. Nan theih bantukin an pum ni pek leng ah khan an caan an pek leng ah khan ngeih hleimi zeihmanh an i funh chapmi le pek chapmi um lo caah khan ka ramdang ummi vialte zong nih si khawh chung tein hi hi kan Hakha Medic team hi biatak te kan zuan hnawh cio hna hau timi zawn ruahnak he tuzan hi mipi hna nan sinah khan tlang kan vun aunak si timi te kha vun chim ta ka duh. Tuzan ah laptop pakhat te kan caw kho maw? Tuzan ah an herhhaimi zeimaw te tel kan vai kan damh piak kho hna maw? An si le an ai caan herhhaimi zeimaw te tel kha an tlunkalnak motorcycle pakhat ma zeimaw ti bantuk te zong kha an chim te lai ma nin duhmi zong kha ma zong kha kan damh piak kho hna lai maw ti zong kha tuzan ah vun ruah cio ding ah khan kan vun in sawm hna. Cun a hlei in CB, ka hin CBC te ramchung USA ummi Khrihfabu nubu ti bantuk, mino ti bantuk, atu i vai ah CYO ti bantuk, mah pawl tete nih khan biatak tein zuan hnawh awk a ṭhami si hi bantuk medic pawl hi mu. AS cu si caah khan mah bantuk pawl zong nih khan kan nih kan i teltum awk vai ah zeitindah kan i teltum lai ti bantuk tete zong kha tuzan ah hin vun i ruah chih awk zong ah khan ka hin vun chim nolh chap ka duhmi cu si. Kha siseh law mati si ahcun ka hin vai ah aa cung lei in medic team khan caan kan vun hmang lai i amah hi atu ah team leader thar an sermi si. I medic team hi zei ruang ah dah thawng deuh in kar hlanpi nan timh? CDF Hakha nih atu bantukin biatak kai tein medic team nan sermi hna a ruang le cun nan i khawnden tik i nan har bikmi zeidah nan ton bikmi ti bantuk tete le thih lohnak an tonmi hi cu a hmun caka i raltuknak a thimi zong cu vai ah a tam cu a um lai natein sizung ah phanh hnu ah sizung i thimi hei ti bantuk le nan dirhmun tete zei zawn hi dah khamh nan i har bik, zei zawn hi dah nan i kham khawh lo bikmi si ti bantuk tete zong kha tuzan ah vai tuzing an ka cung nih khan vun kan chim tuah hnek law. Team strong ngai i nan dirnak a ruang, cun a pahnihnak Tu bantuk hi medik nan kal tikah hin a zei hi dah nan ca har bikmi an thih nunnak nan kham khawh lo bikmi nak zawn hi zei zawn dah si timi te khan kan bia thawk usalaw cu dih cun sungmi lei khan kan vun lut ve te lai. A cung ma caan vun in pe colh ko ning. Seh tu bantukin vawleipi hmunkip in a kan bawmtu kan pa le sport team le mipi vialte he Zoom in biaruah khawhnak caanṭha ka ngeih caah tampi kaa lawm keimah zong. Kannih he biachim holh rel ah hin kan i harh tuk i nawl ka van duh hna mi caah kan chim sual le kan rel sualmi um zongah rak kan theithiam cio law cuticun kan chim duhnak zong khi fiang tein kan chim kho lai lo ee nanmah tu nih khan rak kan ruahpiak ṭhan te ulaw ti kha hmasa bik ah nawl hna ka van duh hna ya. Tulio kan sining ahcun te medic team he ralram paoh ah hin kal ve mi kan van si tikah khan khi kan van kal tikah khin aa khawngmi aa hliammi khi kan zoh hna tikah khin an pasal tuk mah khi a zeitluk an i hliam ko zongah khin an au an ṭhawng an khuang lo ee ka ram cah pei ka si cu tiah an ti hna. Cu tikah aa khawngmi khi an van tam deuh ahcun kannih medical team lei in siseh kan thazaang van der ngai i hi hlan ah sihfarawnh lan tiang khi kan va don hna tikah mah tikah khin medic team khi kan i za tawn lo. I mah tikah khin van chim ko usih law an tuar lo hna ding khi tam tuk kan tuarter lengmang hna. Kan medical team tiang kan i zat lo tik khin mu. Mah si tikah khin cun tuaiṭhuat lun hna khin kan thihter lengmang hna. Mah si tikah khin medical team hi a zei si poah a biapi bikmi ah han kan thazaang a ṭhawn ve hau ko tiah kan van i ruah i atu hi ṭha tein kan nih CDF Hakha hi tu hi mission mission David Rong thunak ca zong ah hin kanmah zong timhlam cia in medical zong kan van um i cun a dangdang kan kal zong ah hin a medical hi kan thazaang a ṭhawn hau ko tiah kan van i ruah i atu kha intern zong cu kan van i pe i ṭhawng ngai na tu hi kan van dir khawh i hmailei zong ah CDF Hakha medical zong hi rak kan zoh sawh hrimhrim hna u. Tu lio ah kan nih ralram hmunkip ah kal ve mi kan si. CDF Hakha kan ralkap an kal tikah an hnu in a zul peng hna mi kan si tikah thilri zong tlamtling kan ngei lo atu ah hin. Hi hlan ah cun tlawmpal cu kan neih na atu ah hin pakhat hmanh kan nei ti lo. E ralram van chuak ding sihmanhsehlaw khin ken awk tiang khi kan nei lo. Cu tikah ralram i zeidah a herh bikmi tiah cun medic team cun kan va kal tikah medical thilri zeihmanh kan neih lo tikah cun zeihmanh kha san a tlai lomi kha si. Kanmah tuk khi lungrethei in kan um. Cun kan mizaw zoh kan mizaw hna zoh tikah zaangfak tu bak an si. Kan duhning kan thlop kho hna lo. Kan thiam tluk zong kan thiammi tiang hmanh khin kan hman khawh lo caan khi um kan thilri nih a tlamtlinh lo tikah khin mu. Mah si tikah khan hleice in medical kan thilri caah hin mipi siseh vun kan zuam piak hram ko ti zong nawl kan duh hna. Cun Hliam tuarmi kong ah khan van si rih sehlaw te kan i zohkhenhnak ah te atu hi kan nih CDF Hakha hi hi hlan ah hin team cu kan rak ser ko nak hin team ngaingai khin kan rak dir kho lo minung khi kan rak tlawm tuk tikah khin mu e mizaw zong hi duhning kan rak zoh kho lo e pathum hrawng lawng kan rak si tak khin mizaw zong kan rak zoh kho lo e sizung zong khi kan rak nei lo e sihmanhsehlaw voi hnihnak tinṭan kan rak tuah khan tlawmpal cu kan rak chap nain duhning a kal khawh lo caah kan i hmang kho lo. E atutan cu kanmah medic lei zong in a kan ti hliamhma kan hliamhma zong hi kanmah tein kan i zoh cang hna lai a yi paw lo tuk cu tiah sizung sak zong kan van i tim pah i atu hi zung te zong sak kan van i timh lio si. Hliamhma kan i zohnak khawhnak siseh mah zong ah khan van kan bawm cio law tin kan ralkap siseh cun kan nih CDF Hakha cu kan pawngkam i mipi tu lio harsatnak a tongmi zong zuan khawh hnawh colh peng ding khin timhlamhnak kan nei i mah zong ah si le ai tampi kan herh i mipi he zong rian kan ṭuanṭi khawhnak hna zong mah si le ai zong kan herh i sport team kan pa le siseh mipi ramchung ramleng mi sin hna seh rak kan zuan hnawh cio rih ko timi kha nan sin zong ah hal ka van duh ṭhan. Cun atu hi kannih hi battalion zakip in a ṭuanmi kan von si tikah battalion kip zakip ṭuanmi kan von si tikah tu Kan har tuk ning hi van chim ko ning la nai kha sakhan zakip tla ka van vak tikah an si pawl ka van check piak hna tikah khin sakhan sakhan hna khin a fawi bik para tlang tiang hmanh khin din awk nei lomi hna an um. Hliam khua caan i khi zeimaw rian ṭuan i an i khawndennak i a thlopbolnak chim lo khin mu si din awk tlang khat hmanh khi a nei lomi zong khi an um. Mah von si tikah khan ah mah hi cu a si kho lo kan ti kan si naih chun te ralrin i kan i chiahmi kha kan von khawmh suat i atu hi kan von i phawi i atu hi tlam a tlam cu tling lo nain lawlaw se tlawmpal din awk te cu kan von naih tu hi war office in sakhan zakip zong von ṭhoh ding kha si i cu bantuk in atu hi saupi a kan daih ding si lo kan si khi hi hnu ah a pehzulh peng dingmi kan von si tikah khi tin si a ṭhoh peng dingmi kan von si tikah tuah kan nih kan dir ka si tikah zeihmanh neihmi kan nei lo si si le ai zong neihmi kan nei lo cun a hleice na tuah hin fa a tling tein von nei kho si ti kan duhmi cu fat aih he a si kho chung tein tling tein von nei kho si ti kan duh. Hi hlan ah cun kan von nei pah nain kan ralkap zong kha ralram an chuah ah khin fat aih ṭhawn hei ti pawl zong kha kan hei senh hna i kan hei pek hna kan neih lio ah cun anmah ca zong ah khin ralram an va kal zong ah khin aa chap tuk mah khi medical team kan va phanh kho lo caan ah khin anmah te an rak i tu ei te mah khin IA training kan timi kan kai zong ah khin tinṭan khi mah reh pawl khi kan pek chih hna i mah tikah khin an vum vei ngai atu zong hi a hleice tein fat aih hi zeihmanh kan nei ti lo fat aih pakhat khat si sual sehlaw ken ding pakhat hmanh kan nei ti lo e mah ca ca hleice in fat aih siseh kan si man kan zuam piak u law cun chim ka duh rihmi cu Si kan neih lo tikah sakhan in kan zawt kan fah tikah ral kan do kho lo. Kan ngandamnak he a biapi tukmi si tikah cun ramtang cu fikfa kawngsang zong a tam i zawtfah zong a tam duhning in i thlop bawl kho zong si lo i khiangthawng hei ti pawl zong duhning in i thlak khawh si lo tikah kan zawtfah a tam tikah si le ai he kan herh bik ko tiah ka ruah i kan ngan a dam lo ahcun ral zong atu kho ding kan si lo caah kan ngan a damnak ding ca zongah mipi zong nih rak kan zuam piak u law kan ngan a dam lawnglawng ah ral he kan tu in kan tei khawh ding kha si caah kan ngandamnak ding ca tu ah si le ai zong rak kan zuam piak ṭhan u timi zong kha bawmh zong hal zong ka van duh hna. Cun sisehlaw umkalnak ah hin kan har tuk atu hi. Pukep a van chim bantuk khan saike zong pakhat hmanh kan nih kan nei rih lo e umkalnak bak atu ham pakhat khat siseh law kalnak ding zong khi kan harsa ngai ralram kan kal zong ah hin kan thilri nih khin tampa itin minung pakhat nih bek i bai mi khi cu a tam huaha lo cu ma a rit a rit ve tikah mah si tikah khin tlingte put kan duh ahcun cycle thilri kham phurh hau mah si tikah khin kan nih atu ah zeihmanh kutke kan nei rih lo e a hleice tein rak kan zuam piak rih ko timi zong kha van nolh ṭhan ka duh. Nan kan zuam piak lo ahcun kanmah lawng cun zeiti hmanh a dir kho dingmi kan si lo. Cucaah cun mipi kan herh hna ko. Ka von peh rih lama a dang hal duhmi von um rih lama. Si, karlak tete zong kan vun tenh pah ṭhan lai i pakhat te ka vun hal lai i cu ni cun ka hin vei ah sungmi lei kan vun kal tau selaw mah ni kan biahalnak dang tete zong kan vun pe lai dang dang zong kan vun ngeih sual ah vei ah kan sungmi zong kha kan ṭhutpi i vei ah na cungah tampi kan i lawm. Medic hi vei ah na luhnak sau maw cun atu bantuk i medic lei na tlaih tikah hin a khawngdengmi nan ṭhithruai hna vei ah nan zohkhenh hna cu a vui cu tam lai i na ca har ngaimi har bik na timi zei zawn hi dah na ca har bik na timi te kha vun kan chim ve hnak law cu dih khan ka dang ah khan kan vun kal ṭhan te hna lai. Si. Hi bantuk in nanmah he ton ṭhannak caan na kan pek ca zong ah kaa lawm. Hi bantuk hin kei bia he chim le rel ka thiam lo tuk ve ee. Kan hmurka he kan a hak ngaimi si ve ee. Kan chim kan relmi kan palh sualnak um si cun rak kan ngaithiam te u law tiah a hmasa bik in nawl ka vun duh. Ka luhnak hi medic ka luhnak hi sau ma ticun a sau lo. Kan hnulei Rungtlang ka Mission David inn khan aa thawk. Mah inn khan aa thawk i atu tiang he vun si i ka luhnak hi cu sau lem lo. Sisehlaw aa khawng dengmi te hin aa khawng dengmi hi ka tong tuk lo. Vai Mission David in hin aa khawng dengmi hi ka hmuh hmasa bik hna an si. Ka hmuh tik hna hin ka ui khatnak zong si e ka lau. Keimah nih khin cun zeitik hin dah an um hna hnga tikhin ka lau. An vun fah tuk kha tikhin kan lau fawn. Aa khawng dengmi an hma kan hmuh tik hna ah a ngan siseh a hme siseh kan hmuh tik hna zong khin kan lau. Ka ui khatnak zong si fawn tikah tikhin ka tuah kho len hnga ma, mah rian he kaa thim ko nain tikhin ṭihnak lungthin ka ngei. A fat bik ah hin. Nain kan rian pei si cu kanmah nih kan tuah lo ahcun kan i thimmi lam kan zulh lo ahcun nunnak pakhat hi kanmah ruang i a liam dingmi nunnak si ahcun zeitluk kan ṭih zongah kan i hne ko le timi lungthin he kan kal chih tawn. Sisehlaw han kaa harh bikmi ti ahhin cun titi leng kan vun chuah caan a herh tukmi leng kan vun chuah caan ahhin nu kan si tikah thlakhat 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 ahhin voikhat hi cu mileng kan ngei peng i mah ti hi kan i harh bik. Kan kal kan umnak ahhin kan period caan hei ti ah khin kan mah hin kan i harh bik. Vei a pangpang fak ngeimi he a caancaan cun an tem bik tiah ka ruah. Mah tikhin nu hi cu thlakhat voikhat rami kan si tikah kan kal kan umnak ah hin zeipaoh tiah kan i harh bikmi cu mah ti hi si ko tiah chim ka duh. Ka lung. Siseh, ṭha tuk na chimmi. Keimah vial in ka caan ka vun kal lai Pu Kep. I hal ding cu tam ngai ka nei na ka pek ṭhan sile ka vun peh ṭhan te lai i ka hin kan president zong kha um i i keimah lei zong nih hin tlawmte cu vai ah ka vun peh te lai medic he a biapi bak mi si. Uh, ralkap pi hmai tu cuahmah mi hna meithal an tlaih ve bantuk khin hnulei i aa khawng dengmi hna ṭha te kan zohkhenh hna khawh i an lungvei ah an ngandamnak hnga dingmi na dam ko lai timi mithmai na dam ko lai timi biafang na dam ko lai timi thlopbulnak thilri a um ahhin cun zeitik paoh ah kan fah damnak cio hi minung nih kan philh le a fawizan zong hi kan theih i kan i pekchanhmi kan retheihnak kan harnak zong hi a man ngei bantuk ah hin kan ruah tawn i zeimaw caan ah kan intuarmi a fah tuk le vai ah kan tak cung i a tlungmi a fah tuk a si ahcun a zeizong te hi a dih donghnak in minung hi khua ruah a si. I kan celh tawn lo tikah mu i kha bantuk zawn kha aho chanbau na si ti ah khan cun aho santlaih lo na si ti ah khan cun kanmah kan miphun kan mipi nih khan kan ruah bak hau mi si. Annih nih nunnak kan pek cang, kutke an pek cang, kan mithmai ka bak i an ke vun bul dih, kan mithmai ka bak i an kut hna a vun bul, an thi hna vun chuah cuahmah i zeitin kan phih lai ti i a phihnak tourniquet pawl hmanh kan ngeih huaha lo hrawnghrang atu fat ei a timi mu medical kit pawl kan vun ngeih lo lio hrawnghrang dirhmun kha a har bik lio caan si. A tuartu ca khin zeitluk in dah va har a zohtu ca hmanh a thil fawi si lo ma kha bantuk pawl kha mu. E keimah zong Laitlang kum chungah khan ka tonmi thil a um i a fawi lo har bak khi se. E a zoh awk zong a har. Anmah cu pakhat ka hmuhmi hna kha cu a ke hi bul dih e kan vun cawi in vun thliar i kan hmai himnak ah cun kan vun sersiam i a ṭap bak lo a mitthli zong tla lo. E ka zoh ah hin khi amah ca thei ko kan chawnh ah hin natin a mitthli ka ui khat men tla lo mu cu cu ka khuaruah khi har zeitin dah thil hi a si khawh ti bantuk khin keimah le keimah khi ka khi ka al zoh ah hin seyo an si ṭung lo Pathian nih a sermi hna fahnak maw kan tak cungah hin an ngeih ve ko ṭung zeitin dah mi hi ṭah lo nan um khawh zeitin dah an mitthli tlak lo an um khawh ti bantuk khi a um e cucaah cun keimah le ṭoi zong hin a thimi in si zongah ka ton hna cun atu bantuk hi kutke bulmi zong ka ton hna tikah hin thil har ngai si a biapi bak tiah ka ruahmi si medic he i cu si ca hin tuzan zong hi ka hin a rak kan zohmi nih khat te nih 40 50 te fangkua hra te hi medic team ca in an pekmi hi sullam a nei timi te kha ka han vun chim tak ka duhmi cu si i pakhat te vun pe lan tak ahcun hi medic hi Zeitindah kan chim lai kan ti si ahcun CDF Hakha nih hin fak ngai tein kan i zuam hi medic kong he pehtlai hin. Asinain atu an chimmi kha si thil sining aa thleng, kan ralkap aa khawng dengmi an tam chin lengmang, cun nunnak a pemi an tam chin lengmang tikah Atu bantukin kan medical pawl kan i zohkhenhmi kan ei la kan paw la kan hriam la kan kuan veizat lak ah khan zeimaw caan ah thil kha chanbaunak tete kha tampi um i tuzan zong i kan i ton biknak anmah zong nih an ruah an ruah ṭhan tikah hihi kan i tharchuah ṭhan a hau. Hihi biatak deuh in vai ah kan team hi strong deuh in hinak ṭhawng deuh in kan kalpi a hau ti i an ruahmi hi a biapi ngai tiah ka zumh. I cu si caah khan tuzan i vai ah kan mipi zong nih hin biatak tein ruah a hau. I a liam cia hin medic hi vai ah keimah ka hin training rak pek lio zong ah hin ṭha te bak in hi hi medic hi rak pek si. Medic vai ah i zohkhenh ning vai ah zei kan ti lai sidin ning si i thlopbur ning tourniquet i reh ning mu thiphihnak i reh ning ti bantuk pawl vialte zong hi training chungah hin zeimawzat anmah te hin pek bak si. An zeimawzat hi cu ṭha tein hi hi training a kai cangmi hna basic in cun atu special force deuh atu i AI an timi impact analyst pawl ma pawl a cawngmi hna level nih hin cun basic cu hman an thiam. A chanbaumi cu mah kha pakhat cio provide kan tuah khawh lomi hna kha chanbaumi si. Khan ha pawl kha provide ṭha tein pakhat cio ralram an kalnak ah hin pakhat cio i ken kho peng hna selaw cu an nunnak ka zeimawzat cu kan khamh khawh hrim hna lai timi hi cu a fiang rua ti ka ruah. Zei ruangah cun an thih lumnak hi ṭha tein study kan tuahpi mi hna si. Ralram in medic umnak tiang ah minung zat dah an thi. Medic hmunhma in atu bantukin Camp Victoria ti bantuk sizung an phanhnak tiang minung zat dah an thi. Cuka hmun in a himnak hmun hmun dang Karam Kawlram lei maw India lei maw an va peh chinnak ah hin hi lam cung ah hin minung zat an thi timi vialte tiang kha doctor pali panga he tong in ṭha tein study rak tuah si. Doctor vialte zong nih an kan chimh bikmi cu medic atu i ralram hmunhma in medic karlak ah hin a tam bik an thi. Kan ralkap hi. Zei ruang ah dah mah kha tam bik an thi kan ti si ahcun an thi tam tuk a chuah tikah mah kha an thi kha an i phit kho lo. Thiphihnak an nei lo. Minung panga team khat an ṭhen hna i minung pakhat lawng hna zong nih khan kha kha medic kha pakhat lawng a ngeih. Mah tikah uikhat khawn ah minung pathum hna kuan nih a peh hna. Uikhat khawn ah minung pahnih hna kuan nih a peh cang hna tikah cun kha thi vialte a chuakmi vun i rehnak ding ca thil fawi si ti lo. Mah tikhan an angkin thleh ṭuahṭa an i reh tikah thi zeihmanh a pit lo i caan karlak an lungmit ti kha tikhan an kan kaltak tawn. I mah zawn kha doctor te hrimhrim i Laitlang ummi kan doctor zong nih an kan chimh bakmi cu ralram hmun an i tuk cuahnak cuahmahnak hmun in medic karlak hin tampi kan thi tiah an kan ti. Cuka zawn cu zeitindah an nunnak kan khamh lai timi kha biapi tein ruah haumi cu maka zawn kha study biatak te tuah haumi si. Mah maka zawn a fiangmi cu thilri ngeih lo caah khan si ko. I tuzan ah ka hin kan team leader zong nih a vun chimmi, a cung nih a vun chimmi kha si. Khaka zawn te kha ṭha deuh te tel in provide kan tuah ko hna ralkap pakhat nih medic te tel vai medical kit te kha pakhat te tel an i ken khawh dih si ahcun a fiang ko zeimawzat nunnak cu kan saving khawh lai. I cu si caah khan keimah pumpak zong i ka ton bak mi si, keimah zong chung zong ka lut bak ve mi si, training chung zong ah keimah zong kaa tel ve mi si caah hin tuzaan i kan naule nih an chimmi zawn ah hin nan lung a vun fiang thiam ngai lai ti ka zumh. Mah te kha ka hin vun dolh chap ka duhmi cu si. Siselaw ka hin Pu Kep nangmah caan ka vun in pek ṭhan, Pu Siang maw maw nangmah nih ṭha te ning vun kan kalpi ṭhan te ko law. Siseh ṭha nge kan i lawm. E tuzaan caan ah a rak kan ṭhutpimi hi kan ralkap hi a biapi tukmi thil a si. Minung hi nunnak a liam hi cu kan nunnak liam hi kan donghnak zong khi a simi khi tampi um ko lai. Hi Pathian nih nan caan tling timi zong khi tampi um ko lai. Asinain raltu mi aa si tikah ral he zei he nifa zanfa raltu mi ralram ah ummi kan si tikah kan nunnak hi a liam lo tluk awk ding hin tampi khi thil khi a um ve. Pathian nih caan za timi cu kan nunnak cu a liam ding si asinain khi bantuk loin Pathian nih nan caan za timi lo khin nunnak a liammi khi tampi khi a um kho. A ruang cu ralram nih atu i an chim bantuk khan ralram nih an kal tikah ral nih do tikah an thipi khawh lo le pakhat khat a si khawh lo cun kha bantuk i thlopbulnak an ngeih lo cun cucu an nunnak liam kho ti kha cu ka hin chim hau lo tein hopoh nih nan theih dihmi si. Cucaah dawtmi u le nau hna, tuzaan caan i a kan ṭhutpimi hi raldomi CDF Hakha a kilhkamhtu raldomi a zohkhenhtu hnulei in a fawinak cun sibawi rian a ṭuanmi an si caah an chim bangin an herhmi thilri phorhnak zongah cycle an herh. Cun aa khawngdengmi vialte thlopnak zongah si he ai he a phunphun hmamennak a zeizong vialte kha an herh dihmi kha fiang tein tuzan caan ah an langhter tikah dawtmi u le nau hna hi hi cu zeipaoh a si ah kan zoh sawsawh hna lo hi a hau ti kha chim ka duhmi si. Mi dawtmi u le nau hna tuzan caan ah kan ngeihmi kan si khawh tawk tein thazaang vun chuah hna u si law tuzan nih a kan ṭhutpimi kan sibawi te an anmah caah hin tampi khi ṭhathnemnak chuak lai ti kha chim ka duhmi si i CDF Hakha raldomi hna aa khawng hliammi hna caah ṭhathnemnak a chuak dingmi a si caah tuzan caan hi nan kut tawi hrimhrim hna hlah usih ti kha chim ka duhmi si. Tuzan caan hi zuanhnawh a hauh lio caan a si i ka hin kan nungak Sungmi zong nih a chimmi nu nih an herhmi thilri zong tampi um i cu zong cu hika hmun hin thazaang pek khawh vun in zuam ṭhan u tiah ka vun in sawm ṭhan hna. Sisehlaw an herhmi thil hi anmah nih hin vai a fak tuk khin an chim ngam lo tikah biachim kan thiam lo ti peng khi an si tikah Biachim cu an thiam ko. Asinain bia hi kan chim tikah kan i palh sual lai maw, pakhat khat cang sual lai maw timi ralrinnak an ngeih ruangah bia hi an chim ngam lomi si. An duhmi vialte thil hi biatak tein an chim khawh. A hmaanmi le hmaan lomi zong hi an chim khawh. Asinain mipi sinah bia kha tampi chim kha an duh lo ruangah hi bantuk in an i denhkhanh pengmi hi a si ti khi keimah cu ka hmuhpiakmi hna si. Zei si paoh ah dawtmi u le nau hna ramchung ramleng hi kan ralkap kan ral kan sibawi te nih an herhmi thilri vialte hi zalhpiak khawh le cawkpiak khawh kan zapi tein i zuam hna usih ti kha vun chim ka duhmi si. Siseh kan i lawm. Ika hin kan president sinah caan kan vun pek lai i kan president nih amah nih a ṭha a rem ti ning in lawmhnak bia siseh, forhfialnak siseh, cun a herhmi vialte kha amah nih a serem ning tein a hun chimnak caan si lai. Siseh, tampi ka lawm. Siseh, Pu Kep ka lawm. Tuzaan i live Rungtlang Authong page live kan zohmi kan mipi hna nan cungah kaa lawm tuk timi te kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Friday kanmah US Friday le zarhpini zan hi kan rak ṭhu tawn i a hleice tuzaan i kan ralkap pahnih hna khan biachim khan an rak theih cang ko i te an hmurka kha tuzaan i kan page nan rak zohmi hi zan dang he i khat thla seh ti zong kha ka vun duh ngai te. Phundang te se nan thinlung zong ah zeitluk na rian ṭuan ti kha ka vun thei rih lo na tein siaherhnak le zawnruahnak tampi nan nei lai timi ruahchannak kha ka ngei. Ka lawm taktak si kan page na kan len ruangah pakhatnak cun pahnihnak ah hika hin aa cung le sungmi zong nan cungah ka lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Ka lung a ṭhat lomi belte cu keimah pumpak in CDF Hakha ka dirkam ve na kum nga chungah medic team he tu lawng kan i ton ca hin ka lung ṭha lo ngai te. Medic team ca ka dangdang ca cun kan si kho zat kan ṭuan ko bu khan medic lei kha mun dai thlang deuh ngai te ka ruah tikah khan keimah pumpak zong kha ka lung si lo ngai. Sinain tunai bantukin hika hin Salai Za Thang chim bantuk khan nan dirnak kha thar deuh thar chuah bantuk te a vun ser kami bu si ca khan a tangmi caan te tu ah khan a si kho tawk te khin kan vun i zuam ka zuam ve rih lai kan i zuam rih lai timi tu kha ka dirhmun te si. Kan mipi hna zong nih nan vun theih ko lai i ti ka chim pa lengmang mi tuzan nawl ka duhmi cu Laimi hi Pathian a kan dawt i ram ṭha tampi kan phan i kan ram a buai hlan hi bantuk dothlennak kan tuah hlan hrimhrim te ah hin kanmah le khua ram cio ah kanmah le khua le ram cio Kawlram lei in bawmhnak halnak tam tuk hi Khrihfabu a ra peng ko. Khrihfabu ah community a ra peng i mah tete cu rak bawmh peng kan si. I a hlei cun kannih Laimi cu zumtu kan si tikah dawtnak ngeimi zong kan si. Cun a hlei in dawtnak nei hei ti usila palh zong ka palh men lai lo ti. Miphun dang hmanh a harmi cu a bawmmi bawmh duhnak lungthin neimi kan si tikah khan ram a ṭhat lio hrimhrim ah hin mah le khuaram cio ah lam kan co kan ti, ti ca kan ti, sianginn ca kan ti. Cun pumpak tete zong in mizaw zohkhenhnak neimi te bantuk zong kha kan bawmh tawn hna. I tu bantuk a hleice in ral kan thawh ral atu bantukin cozah ṭhalo nih hi bantukin hramhram in uknak kan chuh tikah kan fa kan dawtmi hna cio tuzaan hin aa cung le sungmi hi pumpak in pehtlaihnak na ngei men lai lo nangmah nih cun tahchunhnak asinain anmah le hika an family an chungkhat an khuami caah cu a sunglawi taktakmi si. Cun dawtnak ngeimi miphun a dawmi caah cun kan fa kan nau le bantukin vun hmuh ahcun ngaihchia ngai khin si mu. I aho nih hnek lo bakin an thinlung pi aa semmi dawtnak in Kawlram caan hin an i pek cu. Cheukhat fale nau nih hin ah India ram an kal, Malaysia an kal, an duhnak ram ah Thailand ah atu lebang cu khe khuazei khuazei an ti dik ram dangdang hna khan phan kal ngah tukmi khi si pumpak ca te. Asinain hika hin nunnak thap bak na pemi kan fa kan nau le hna an dirhmun zoh hin lungfak bak. I keimah pumpak cu ka ti tawn Khrihfabu pawl zong hi si khawh cun ral doh lio hi cu mission dangdang hi cu ṭuan lo lami ca cu hi tluk ral kan do CDF Hakha kan dirhmun cun hi ni tiang minung 90 reng lo nih nunnak an pek cang. Aa khawngmi le aa hliammi an tam tuk. A ke bulmi kut bulmi kan tam tuk cang. Zei kan ti lai an fahnak le an teminnak kan teminnak hi mipi hna zei kan ti kan zaangfak ko ti tuzaan ah zei kan ti lai nawl kan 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 duh ko hna. Rak kan bawm ko u. Rak kan dirpi rih ko timi kha tuzaan ah ngaimi vialte khi keimah pumpak zong bawmh kan hal hna mu. Kan hal hna ti tikah zeidang si lo dawtnak ngei ko mi atu ah kan hnulei ke page ka ta re CDF Hakha nih zel number kan nei ko i dawtnak a ngeimi hna le zaangfahnak a ngeimi hna cun CDF Hakha ca tel a duhmi hna ca khan khattelei cu kan rak on khi si. A kan bawm duh lomi le a kan share lomi kha cu phundang vum ve ko selaw cheukhat hna kan fa kan nau le bawmh a duhmi hna caah khan zei kan ti lai lam kan on mi khi si kan nih hi mu. Mah ca khan tuzaan ah hlei cein nan bawmhnak kha kan herh ngaingai. Cun Hakha pengmi pawl tuzaan ah Hakha sang ummi Hakha simi le Hakha peng pawl ca pakhat te ka chim lai. CDF mi kong chim hi a ṭha tuk lo sinatein kan zei kan ti lai kan i zuam khawh ve mi a si ma si lo ti te kha vun chim ka duhmi cu si. CDF Zophei khi kum hnih an si hnu ah khan ramleng ummi Zophei Khrihfabu nubu nih an i bawm i India ram i brand new motor bak khan cawk piak hna. Medic team caah mu. Tuzaan te hna i medic team nih motorcycle kan nei lo ti bantuk kan chimmi khi kan chim duh ruang kan chimmi si lo. Kan har ti kha cu kan thei ko. Kan ralpa nih theih zong poi lo. I azei kan ti lai inn dang chuak ka mi nuva khi sungmi le aa chung he nupi le va le nei cu ka thei lo maw tahchunhnak ah ka lak mi a si. Pu Kem nih za theih lai ka hin Salai Za Thang zong na theih lai. Inn dang chuak ka cu puan che te hmai kan here tiah kan nu le kan pa nih an ti tawn cu theithiam ma. Inn dang vun chuah bak ahcun nu le pa sin kan um lio cu tlamtling ngai mi kha lo ai sinain inn dang te vun chuah ahcun ke dar kio hau bel hau ka man te khen te innchungkhar ah puan che te man ke man kan hai te si. CDF Hakha na ruah lo pin ram tak an lu tikah zeihmanh neih mi um lo, zeihmanh neih mi um lo. Medic team ra kan do kan i khon kan i liam tikah tuamnak tha thi man kan nei lo cu. First aid kit timi cu hika ram ah cun rian kan ṭuannak kip ah um, kan motor kip ah kan i chia, coka kip ah i chia khomi khi kan i chia kho lo. Hika in Salai Za Thang zong na vun chim te, ama Salai Za Thang hi voikhat kan team in kan thlah i medical kit tlawng tein zali rang lo a phorh hna CDF kan nau le pawl mu American in. Kei chim duhmi cu kan har taktak hi si. Kan har kan herhmi tampi lakah herh bak ve mi simi tu ah raldonak CDF Hakha hi kan kan fa kan nau le nih nunnak president pek cang hman tak kan rak tar lamang bulnak kan rak tuah na kan bawmh kan i lawm taktak hi si. Ral a daih hlan cu hmailei zong ah hin kan ralkap pawl nunnak an pe rih kho men, aa khawng hliam zong um rih kho men. A hleice in Laimi atui kan holh a theimi a holhmi paoh nih cun kan dirpi u. A hleice in Hakha peng cun kan ṭanpi ko timi te kha vun chim ka duh. Cun Khrihfabu zong kha a herh ahcun medic team ca te Pu Kep nangmah lila zong kha tuzaan ah hi kan Salai Za Thang lila kan si zong ahcun aa cung le sungmi zong khan in tha der hlah u. Ramleng i a ummi Hakha peng Khrihfabu paoh hi tu hnu ah nanmah pumpak zong nih contact khawh i zuam u ti medic team ca kan herhmi kha nan chim hau. Chim ve kha kan rian si kan chim hnu i a kan bawmh lo cu phun dang si sinatein kan herh bami kha tuzaan hi a voi khanak tlang kan aunak bantuk si. Hi pin zong kan chim rih ko lai. Pathian dawmi miphun dawmi tampi a ramleng an um rih ko hi timi te zong kha thazaang pek kan duh hna i aa cung zong na tha chia bak hlah sungmi zong na tha chia hlah cun a hleice in min tu kha kan chim lai lo i CDF medic team in nu tampi ralkap nu tampi pakul rang lo kan nei hna maw tu ah hin i an tam ko an i pe ko na tiin thilri kan supply kho hna lo. Mah caah cun ramleng phanmi hna, ramdawmi hna tuzaan ah keimah pumpak zong bawmh hal kan duhmi hna cu kan ṭanpi ko. Tuzaan zong a si khawh ahcun na kan zel khawh. Sawmnga zakhat khi kan caah man nei tukmi si timi te zong kha tawi te vun chim ka duh i um, ka, ka, keimah pumpak tukum ah khan Thingkung bangin ka tla cu te ka chim lai lo ka ti natein chim lo kha ṭha ton lo ka vun chim ko lai. Ka chim ka tonmi kha ka chim duh lo natein kan nih ram ṭha cun thing thingkung bakin pe 20 le pe nga sangmi ka kai ka tla cu ka tla ciammam i ka feng bo bak hi ka ruh ka zeitin ti lai ka ankle ka kiak ko bo kiak ke a fah tuk ning a fah tuk ning hi ah ka ka lung zong a mit dih. Mu mah cu America ram ah siizung ṭha bik hi kanmah khu he um ti awk khi si cu mu. I emergency motor in rak ka lak i an ka zohkhenh i mah cun ka thinlung kha CDF pawl zeitluk in an har le a fah lai timi kha ka tuak. Atu nai Salaza Thang nih chimi kan ralkap pawl aa khawngmi hna a mitthli tla lo timi kha ka khuaruahhar. Keimah hmanh ka ai tuk ning le a fah ning kha. I sizung kan phan i a fah lonak bak kan chunh zeihmanh kan thei ti lo ti hei mah lio ka thinlung ah ka ruahmi cu hi bantuk si um ve hnga ma hi bantuk khonden liu ka i a fah tuk lio i si vun chunh awk ta le ralkap pawl in nei hnga ma ti lawng te ka thinlung um cu. I mah ca cu ni ni tiang ah kanmah pawl zong kan santlaih lo bu in kan rianṭuannak hi zei kan ti lai kan i ngol khawh lonak kan peh pengnak kha atu bantuk kan ralkap hna caah zeiti tal dah kan tuah khawhmi um ma timi te nih hin ni tiang America ram ah cun an theih dih ko rian kan nei cio nan ṭuan cio kan ṭuan cio susi nan lei kan lei cio zingka pali panga nan tho kan tho cio mu zan tiang ah nan kan ba cio ko natin zan a hlei in hoi nan dinh lio ah hlei in hika in Salai Za Thang zong he susi dawr neimi si Hawi dinh lio zong ah dinh lo tein kan ralkap pawl he kan i chawn, zeitin dah fundraising kan tuah lai, zeitin dah kan ralkap pawl hi phaisa kan khan kan kawl piak khawh hna lai tein hi ni tiang hi kan peh lengmang mi si. Cun mipi tampi zong in kan dirpi ko, kan i lawm tuk mah belte ṭang rih ko usih timi te zong kha ka vun chim rih ko lai. Kan fa kan nau le hna nih anmah hmanh nih pei chungkhar an zeizong vialte kaltak in i pek cu Khrihfa mi nih kan cawnpiaknak ah sang bik Bawi Jesuh zong nih chim lengmang mi a hawikom ca nunnak pek tlung a sunglawi mi um lo te Pathian nih hin nunnak pek hi duh hlah selaw nunnak pek mi rian cu ṭuan hlah kan ti lai Bawi Jesuh nih mu man te kan chim na kan biaknak dang he kan lawh lo nak he a mak mi cu kan Pathian nih hin nunnak hi mi ca pe u dawtnak mi langhter u nan unau nan thilri hermi cheu u bawm u ti hi kan Khrihfa cawnpiaknak bak si cu. Kan i Laimi tampi nih na Khrihfa mi hna zong hi min a lang theng lomi group hei ti bantuk maw mah min a langh lonak ahcun bawmh te hna zong kan duh lo mu. Sinatin kan biak kan biaknak nih kan cawnpiakmi Bible ca nih kan cawnpiakmi cu thil ṭha nan tuahmi man theihter hlah ti si cu. CDF kha he bawmh a herh bikmi kan si bawmh phu bik zong kan si ti kha tuzan vun chap ka duh kei cu mu. CDF vialte lakah nunnak a pe bik an si. Nihin ah harnak zong tong bik an si ka chim ngam online ka chim peng ko kei cu. Mah caah cun tuzan ah khan unau hna kan miphun hawi hna hi ka han bawmh kan hal ko hna kan ralkap pawl kan ralkap pahnih aa cung zong nan vun chim rih lai sungmi zong nan vun chim rih u maw biachim hawi bantuk in kan thiam lo a cheukhat cu online ah an sining lengpi bia an chim tawn i ram ṭhat lio ah ka ti bia mu bawmh halmi pawl khi bia chim an thiam tuk cu kan zaangfah hna cu asinain nihin ni ah kan fa kan nau le cu bia an chim lo bu hmanh khi dirpi phun si an tuahsernak ah timi te kha ka vun i ten ṭhan duhmi si. Live kan zohmi vialte nan cungah kaa lawm tuk. Siseh Pu Gem mah vial kha ka vun chim ta lai mu. Thank you. Kan president he ani he lungtak bakin bia khi a chimmi si. Dang tu nih hin kan cercawi lo. E, a dirkamhmi pawl tu nih hin kan cercawi lo i si. Cercawi ahcun a ṭha tak thazaang tampi khi ramchung lei nih kan ralkap pawl nih an hmuh ding khi si. Asinain kanmah tu nih hin kan cercawi lo i hmuh awk tluk tu khin ramchung lei nih khin an hmu kho lo. Cohlan awk tluk khin an cohlang kho lo. Mah te kha vun bek chap ka duhmi si. Siselaw ka hin keimah nih Sungmi kha bia pakhat tein ka vun hal lai i Sungmi bia na chim hlan ah zeihmanh biachim ka thiam le thiam lo ti lo tein nangmah nih a ṭha a rem matihin kal selaw matihin cun kan tlamtling deuh lai tihin ṭha tihin a si awk si timi khi tihin kan i bawmhchanh awk si ti bantuk a phunphun kha nangmah nih ningzak lo tein mi mithmai zoh lo tein makha nangmah nih a ṭha bikmi kha khan na vun kan chimh lai i zeipaoh si ah a liam cia caan vialte kha tuanbia bantuk ah a cang dih phun khi a si cang i asinain a ra laimi caan ah nan herhmi a piat lawng tein mihi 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 kan herh mihi kan ngeih cun cu bantuk deuh in kan cang kho hei ti bantuk kha nangmah nih na serem ning tein vun chim law e makha bia kha i sum tuk ding si lo timi te kha vun chim ka duhmi si. Biachim cu a palh zong na palh pah ko lai nain na palhmi aa palhmi tu kha lakpiak loin a chim duhmi tu kha ngaihpiak kha kan i zuam hna lai ti kha hika hmun in ka vun in nawl duhmi hna si. Ka sungmi nang sinah caan ka vun in pek. Ka lawm caan caan na kan pek ṭhan ca zongah. Ana lo tein nan te chim ding hin cun a tampi. Kan herh haimi ti hin cun si lei hi si ko. Atu team pakhat kan vun chuah cang hnu hin cun atu kan sayapa nih vun chim bantuk khan inn dang kan chuah ah hin keu ti zong kan herh um ti zong kan herh ti bantuk in team pakhat kan chuah cang ah hin cun kan chuahnak team hi zei ruang dah kan chuah timi le kan herhmi thilri hi a tam. Sii lei si ah kan herhmi fat eih pawl si ah kan herhmi kaa khatkhat kan kalnak si ah ralram kan kalnak si ah cycle te motor te zong kan herh. Sii kan i pekchanh tikah cazin tuahnak ah computer te zong kan herh. A caancaan cun mah kan herh tikah hin zeitindah kan dirkamh lai ti cun kanmah ngaingai nih hin cun kan dir kho lo i ramleng ramleng ummi nih hin rak kan dirpi rih ko u. Mah lengah ram ka dawt ko aa ti vemi nih cun fangkhat fanghnih te nan kan pek zongah kannih ca cun a ṭhahnem ko timi ka chim ka duh. Ram nan chuahtak tikah kannih cu ram chuahtak kan duh ko natein kan chuahtak ngam lo. Nannih cu nan chuahtak ngam i nan chuahtak ngam nan chuahtak ngamnak a ruang zong hi nanmah pawcawmnak ca zongah a si kho ko men. Kannih cu si ko natein ram ca kan ṭuan tikah kan caan ṭha vialte kan sungh dih caan hna um. Mah tikah hin tangka lei te hin cun rak kan bawmchan ve ko aw ti he sawm kan duh hna. Kan herhmi thilri a tam tuk. Kanmah lawng nih cun zeitin hmanh kan si kho lo ti kha chim ka duh. Team pakhat kan dir tikah hin zeitindah i hruai a si ti ka duh ti cun kan i hruai ning hi cu a ṭha ko natein thil pakhat khat a tlamtlin lo tikah kan i hruai dan a ṭhat ko zongah thilri a tlamtlin lo ahcun zeitin hmanh in kan i hruai ning a tlamtling kho lo ti kha chim tak ka duh. Ka chim khawh tawk cu mah vial siseh law kaa lawm. Kan i lawm taktak a chimmi kha zeipaoh si ah vun theihthiam kha vun i zuam ko hna usih law mi vialte cu a vun fiang ko e. Rianṭuannak ah hin a sawhsawh in rian a ṭuanmi an si lo caah rianṭuannak hin a phunphun kha an herh ve caah an herhmi thil tu kha a vun langhter duhmi si. Tuzan caan hin mipi a kan zohmi nih hin thazaang vun chuah cun an chimmi thil hi fawi tein fangkua hra cio kan vun thawh cun fawi te khin kan chuahpi ding kan cawkpiak khawh hna dingmi khi a si ko timi te kha vun chim ka duhmi si. Siseh ah hin aa cung sinah caan kan vun kal lai i aa cung nih a pahnihnak ah na chim duhmi a ṭha bikmi na chim duhmi kha na vun kan pehpiak lai i nan herhmi thil vialte kha sum lo tein vun kan chimpiak ko law cun mah na chim dih khan ka hin Salai Za Thang sinah caan ka vun pek lai i amah nih hal duhmi siseh, chim duhmi siseh, amah sin ah khan na chim dih le cangka te khan Salai Za Thang nih caan a vun kan hman piak lai. Siseh, aa cung kan i lawm. Ah, siseh, ka lawm. Tuna ah phat deuh kha cu kan herhmi lawng te kan van chim e tu hi ah ralram kan sining le kan fawi harmi te zong le kan lungnuam le nuamh lonak zong kha tlawmpal te kan van chim chih lai te. Ah, hi hla cun kan nih kan nih CDF Hakha hi hi hlan ah cun raldohnak kip ah hin a kalmi kan si medical team he ah Chinland Council raldoh si zong ah tihin kan ralkap hna zul peng hna mi kan si. Kan nih hi ral hmai ah medical in hmai ah hin a chiah pengmi kan si. Front line ah um pengmi kan si tikah mi cheukhat nih cun medical hi ralram an kal zong hin an him tuk ko rua ti khin kan ruah tawn. A a fawi te ko ti khin kan ruah tawn. Sihmanhsehlaw kan nih front line medic caah cun zen le kuan lak a bom lak ah hin um ve mi kan si. Meithal meithal zong kan i put lo an i kahnak ngaingai tiang kan um lo zong ah hin an hnu aa hlatnak tuk ah aa hlat tuk lonak tiang he um kho kan i zuam i a a rannak bik in an i hliam tikah don khawh ding le tuah khawh colh ding tiang han kan i zuam. He caan ah cun an i kahnak tiang zong he kan don hna. Equipment le meithal lo te zong han kan kal tawn. Cuahcun mah ca cun kan nunnak ca zong khin ṭihnung tawn. Mah lakah khin kannih pakhat a har bak kan ti ve mi cu kan kut kan kan kut sin an von phanh tikah kan kut cung i kan hawile nih an kan liam tak ah khin kan cah cun ralrampi ah mitthli le hnapduk he kan um caan zong tampi ve. E lawmhnak pakhat zong um ve mi cu kan kanmah kut thawng in kan chanhchuah khawh ve hna i an tam khawh cun kanmah zong kan i nuam tuk. Cun medical kan sinak khi kan uar hlan ngai ve. Soiseltu tampi lakah mu. Culak e khi nai e van chim ko ning law. Mecia operation rong hnihnak e hman do lai tla kan ton mi te zong kha kan i thawh lai ah hin medical team kan i thawh lai ah hin sitan bak i kan van i thawh lai hin kei he ka ke kha dam lo e hmun nga na ka van i ṭhit lio si ko mah khan kan nau le zong an van i thawh hna i mah khan Chinland Council cun an van si tikah kan si kha tlamtling lo tuk mah i sitan i thawh bak ah hin zeidang chim lo benreih pakhat te put awk hmanh hi kan nei lo. Phoih thum ah hin kan i ṭhen i mah ahcun phoih thum ah kan i ṭhen i benreih hi pakhat te hmanh put awk kan nei lo. Si cu kan cah lio si tikah a i thawh chung ko kan ti hna i kan thawhter hna i a phan chommi paoh kan i kua lai kan ti hna. Mah si tikah khan benreih cu a vun phan a phan chom tete khan kan von rawn kan von rawn i kan si tlamtlin khi a von hnu deuh cang mah si tikah khin mu kanmah si deuh Hakha zong mah ah khan medical kan thazaang der ruang maw kan thil tlamtlin lo ruang kanmah si deuh Hakha zong khan pakhat tuai ṭhut lu kan liam takmi zong an um hna. Cun kan ralkap zong kha khan a herh lo tuk tiang zong kan tuarter hna mi zong an um. Medical kan lei in kan thazaang a der tuk ruangah si mah zong kha. E medical zong he hi hlan zong ah soiseltu hi tampi kan rak nei kanmah zong tinṭan ka dih ka te hin tampi soiseltu ka rak nei. Ra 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 nangmah cu ralkap na si ma zeimi dik cun na luh hei ti khi si. Kan dam le kan ṭhawn lio ahcun si le ai le dam lo tu a zohtu hi a sunlawinak zong kan thei kho lo. Sihmanhsehlaw a dam lo tu le hliam a tuar taktak mi nih cun medical a biapi zia le a sunlawi zia zong khi an theih kho e. Sihmanhsehlaw cuti soisel kan ton lio caan zongah kan von i hnek ralram kan von kal lengmang ta a kan soiseltu kan hawile zong khi atu kan ralkap zong khi tampi an rak um sihmanhsehlaw atu cu an lungfiang cang i medical ṭha tein kan zulh hna an lungfiang cang i atu khi medical i usa kan pe bakmi an i chuah ve cang. Mah si tikah kannih cu mi nunnak a zohmi kan si tikah kan kut i an dam cun kan i nuam, kan kut i an thih, kan kut cung te an phanh hnu an thih ahcun kanmah ca zongah a har tuk vemi kha si. Caah cun hliamhma pumi ca zongah nanmah nih rak kan bawm law nan kan bawmhmi hi medical team pakhat nan i telmi si dam lomi nan chanhchuah hna zong khi rak si ve mipi hna mah zong kha van kan theih piak u law hi hnu zongah kannih cu kal peng dingmi kan si. Atu lio kan boruak tla cun ral nih kan hnu kan hmai in kan nih Hakha peng tla cun kan fuh tikah ruah lopi zei zei bantuk a tong kan ton lai ti zong i fian khawh si lo tikah nih zong hi timhcia tein um pengmi kan si ko i kan thilri zong tlamtlin khawh nak hnga van kan zuan hnawh than ko u timi zong kha chim kan duh. Kan medical team thazaang ṭhawnnak ding ahcun Hakha peng kan mipi nanmah zong a hleice in kan herh hna. Cun kan ralkap hna kan zohmi hna zong caah siseh, atu zong hliamhma tampi pumi sizung ah tampi an um hna. Mah ca zong ah thazaang zong rak kan chuahpiak u law. Cun medical CDF Hakha medical team kan ṭhawn khawhnak le fek tein kan dir khawhnak ding siseh, ral hmai i kan kal tik caan i tlamtling tein kan um khawhnak hna zong siseh, thlacam le bawmh herhnak zong in rak kan bawm ṭhan u timi kha chim ka van duh tampi ka lawm. Siseh, an vun chimmi kha nan vun fiang cio ko lai tiah ka zumh i kanmah naite i medic kong he pehtlai in le ral kong he pehtlai hin US ram i ral lei thiam pawl ah hin ka hin kan president tel in siah keimah pumpak lawng zong in kan tlun lai le meeting kan tuah tikah hin Zeidah ralram i ral chungah kan lut cang i kan miphun ning pin ral chungah kan lut cang i a biapi bikmi thil phun thum phun li hrawng ten vun ka chim tuah u law ma cucu ti kha ruahnak kan i hal. I annih hi America ram chungah SEAL in Ranger in ralbawi in vai ah a kalmi hna a phoih in meeting kan i tuah le kan i ton hna hi a tlawm te lo. Mah chung i an kan chimh bikmi thil pakhat cu raltuk hriam le hrei le ralkap thazaang ṭha tein training pek le ṭhawn kha cu pakhatnak ah chia u sala. A pahnihnak ah a biapi bak i an chiahmi cu medic si. A pathumnak i a biapi taktak an chiahmi cu communication si. Cucu phunthum hrawng khan vun chim u selaw medic hi vei ah atu kan chim bantuk khan thihnak nunnak kan khamh khawh hna an harnak an retheihnak kan chaan khawh hna hnu ahcun minung nih hin kan tuahmi kan ṭuanmi hi man ngei ah kan ruah i a tong lomi le hi bantuk khawndennak chung i a lusasai lomi nih cun thil fian a har ngai. Tahchunhnak kan chim ahcun America ram i kan um, Australia ram, Norway ram ah kan um, kan cozah an ṭhat ning, khawndennak zeitluk in dah rang taktak in khi an kan vai conghhramh ning mu. Phundang chim ahcun America kum hra a ummi uikhat hmenh ka zaw lo a ka timi an tam ngai. Ka hawile pawl. Khawnden cu vum ko seh mu. Uikhat hmenh ka zaw lo, rai zong na ka fat lo timi an um cu America ram ah hin. Kan fale tete zong hi zoh hna u law zawtnak ngai mati ngai i a tongmi hi percentage in motor accident maw zei maw tiah percentage in tuak u selaw an tlawm ngai. Norway ram zong si kho men, Australia zong si kho men. Lungfian a har ngai ka chim duhmi. Ka hin kan president na training kan pe i Laitlang ah cun khat chung bak kan um. Training kan pek cuahmah lio bak ah ralkap pawl an zuannak ah zuang ve ko tuah ning te ka zuak ciammam cu ka orhlei ke ka ilh dih ko. Ka kedil a ruh le ka fengbo lei i ka ngal i a vung zuangmi ruh kha aa tong. Ka celh lo khawh ning le a har khawh ning i khuaruahhar si. Ka vun khawn i minute pakua hra bak ah hin vai ah pakua hrang ra lo minute pali nga hin kan trainer a kan petu ka hin ral vai ah US zong ral tuk thiam bak mi ralbawi pakhat nih lik balak a ka zuan na tha lai na tha chia la na tha lai kai mini he amah bak nih hin biapi ten vai ah a ka hlem medic pawl cu an ra lik balak an vun ka zoh kan thil kan khing a zan ning khi a fak tuk ko kan ti bu ah khan khing a zan ning khi aa dang tuk Cu lak i a har bikmi cu zumput te hna an kan hruai. Zumput chungah ka ṭhu i fengbo cu zumput ṭhut hmanh i thil fawi si bak lo. Cu ahcun zumput lawng ka kal he zumput hram tiang an ka hruai. Hei chim duhmi cu atu bantuk i ralram i khawndennak le ralram chung i hi bantuk an ton tikah hin an ca i bawmchantu ṭha bik cu an medic hna, thilri ṭha te an ngeih hi ralkap hna i an ca i bawmchantu ṭha bik cu mah kha si. Cucaah cun ramdang ummi i khuasami nih hin cun medic tiah kan ti zeimaw caan ah ral kan ti cu kan thi kha kan thi kan i khawng deng kan ti tikah hin a tong ve lomi caah cun fian a har ngai. Cu chungah tuzan zongah a biapi bak tiah an kan timi ka hin Pa Siang Nawl nih a vun chimmi kha si. A biapi bak tiah nan timi cu kan tuah hau. Kan tuah lo si kho lo kan ti. A zeidang thiamnak kha vum ko seh. A biapi bak nan timi thil phun hnih tal hi medic hi cu kan phanhpi bak hau. Communication ca kan phanhpi bak hau. Nan kan zuam piak kho lai maw? Mah hi kan duh ko ti bak kha kan dil bak mi si. Kan i zuam lai in kan ti ve. A si khawh chung tein an i zuam i medic 500 luklak 400 le 50 le tlawmpal atu i sorry vai kha fat ei kha medical kit kha mah kha kha kan phanhpi. Doctor vialte kan ton hna, biahalnak kan tuah hna. US ralkap bak nih an hmanmi pawl ka hin anmah vai he mah kha kha minung 400 leng bak kha phanhpi si. Communication ca zong ah si khawh chung in atu in Wi-Fi pawl le Starlink pawl le zei dangdang kha thil tuah si. Ka hei chim duhmi cu atu bantuk hi medic nih rian an ṭuan tikah hin medic ṭhawng ngai kan dir lai kan ti tikah hin ral kan tuk cuahmah kan miphun nih hi bantuk hi kan kal cuahmah lio caan ah hin kan lung a kan donghtertu bik timi hi kawl u law kan nunnak a liam kan kutke kan i khawn cingla rualchan nih kan theih tikah peng le tlang u le nau hna nih kan theih tikah ral kan va tei le tei lo va um ko seh kha man tuk kha minung nih hin a tuartu pa ca zongah thil fawi si lo maka zawn kham ding ah khan cun nangmah na rian zong si hika medic hna nih an kan chimhmi an kan relhmi nan theih Khakha vialte kha kan ṭuan bak hau, kan tuah hau. Cu hnu lawngah ṭhawng tein ral kan tu kho lai. Kan moral a ṭhawn, kan thinlung put a ṭhawn lawngah khan ralram ah kan dir ngam lai. Kan hawipa nih ṭha tein an ka congh, ṭha tein ka zohkhenh ko, ka dam kho, medic ṭha ka ngei, si ṭha ka ngei timi thinlung put a ngei i ralram a kal cu a thinlung put hrimhrim dawk a moral hrim dawk a dang tuk cu. Keimah zong zeimaw khondennak kan ton sual ah ka ti i US bak khin ka ca i dollar 300 ban hrawk hi ka ṭangpung hman tein ka kin. Ka thinlung dam ngai te. Ka ken mi kha si. Ka tong hraw lo Pathian nih kan zaangfah. Ka ken mi kha mah nih khan ka thinlung a ka damter ngai. Chim duhmi cu ralkap pakhat nih medic ṭha te kan sanh hna, meithal le kuan ṭha te kan sanh hna, uniform ṭha te kan tipi hna si ahcun raltuk te hna pawl zong hi thinlung aa dang bak cu. Ralram chung kal zong ah thinlung aa dang bak. Cucaah cun tuzaan i medic kong an kan chimmi hi a biapi tuk te kan ruah caah anmah team zong nan kan ṭhutpi lai, nan kan telpi lai. Zei si paoh ah hi thil hi kan fian a hau. Kan khualipi cu CDF Hakha ralhrang he naih bik in khuasa pengmi, zingzan aa tong kho peng dingmi, vai ah aa tu peng kho dingmi dirhmun ah an um. CDF Hakha nan theihmi hna si. Cu bantuk zawn ah hin kan biapi kan ti caah khan tuzan zong fak deuh in i tharchuah ṭhan le i sersiam ṭhan kha biapi kan ti caah khan kan vun chimrelmi kha si. Zei si hmanh ah tuzan i rak ṭhumi vialte nih khan ka hin kutsamh khawh cio zeimawzat te tel kha hmailei zong ah Khrihfabu in ummi nan si ah pengtlang in nan si ah khah Kannih medic ca tiah nubu Khrihfabu nubu tete nan si zongah mino lei nan si zongah zei si hmanh ah fan te kawl hmanh usih. Kan hnulei ah zei si paoh ah tiah kan ti i kan ralkap hna lei nih thil cu bantuk kan herh tuk an ti i minung pakua hra te kan vun i fun i vok kan va thah i zeimaw dollar 1000 nih chuak ko cu. Atu men khi khua pakhat hrawng ah CDF Hakha medic ca te minung pakua hra te fun law Vok pakhat nih te nan thah piak hna lai, caw pakhat nih te nan thah piak hna lai, zeimaw thong aa ruk cu chuak ko lai. Kha man tuk te khan atu rian kan thawk hau, kan ṭuan hau. Kan tha ba ti, kan thawh kho ti lo ti vai ah khi tuah lo i um kha vai thil sining nih vai a kan pe ti lo, a kan hngak ti lo tu hi. Cu si caah khan hmun dang ka dang tete ram ṭha ummi vialte zong nan si khawh chung ten a kha CDF Hakha ca si tiah a vai NA va chimh zong kan hau lo. A cu kan thanhter hmasat lai ti zong hau lo. Ka hin medic sin kan va chawnh hmasat lai ti zong kha hau lem lo. Ram le miphun ca tiah ti ulaw minung pali nga nih caw le vok va that ulaw Hakha CDF Hakha ca tiah ti ulaw kha ting te khan khi rak peh tonh cio hmanh u. Vai ah khi kan harsatnak kan miphunpi ṭhanchonak khi ralram chung i ṭhangchuahnak ding caah hin rak pehtonh cio hmanh u nanmah le nan thil ti khawhnak in rak pehtonh cio hmanh u mah kha te kha tuzaan i kan hmeset ngan bik kan au duh bikmi zong kha a si i zei si hmanh ah ka hin vai ah pakhat te biahalnak bantukin vun tuah ka duhmi aa cung kha vun tuah ka duhmi cu atu ah medic khi har ngai si i atu na chim bantukin ralkap an zawt an fah hmenh ah khan kanmah tein kan i zohkhenh kho lo ti bantuk dirhmun nawn si le ai kha har ngaimi dirhmun ah khan kan dir i atu na vun chimmi camp vialte na vun tlawn hna i an si le an ai pawl na vun check hna an ngandamnak zeimawzat nan vun zoh pah hna i nan chimmi pawl he pehtlai hin ralkap pakhat i a moral kha theih ka duh ngaimi cu si nangmah kaan mu e nangmah dirhmun bakin Medic ṭha tein a um bu i ral nan tuk lai medic a um lo bu i ralram an kal hi an moral zeitluk zei dah lo nan cawk nan hrap hna i an i khawn a den i nan cawk nan hrap hna bu in a cawk hramtu ka ngei zultu medic kan nei siloah silai ṭha kan nei timi thinlung put bu in ralram i a kalmi hna thinlung put le cu bantuk um lo i ralram i a kalmi hna thinlung put tlawmte vun kan chim hnek tuah law ti ka duh ngai. Cute cu vun chim awk ṭhat ahcun nangmah caan ka vun in pek ta lai. Sai ka lum aw mah he biapi bak mi si ve. Mah lai in kanmah medic zong he lungsau hau bak ve mi si mah tan ah hin e kan ralkap hna nih zeitluk dah medic an herh timi cu an kal hlan ti reng hin medic an um ti hi an kan hlam cia peng mi si. E medic hi khoika dah an um lai timi zong khi kan umnak khi theih khawh an i zuam hmasa bik mi si. Pakhat an i hliam zong ah medic hi an phan cang hnga lo maw ti tiang zong khan kan hlam mi si. Medic kan phanh hnu ah khan cun an hna ngam deuh ve. An hna ngam deuh te an hna ngam an a ngam tuk bak khi si. Mah tikah khin kan si kho thawk kan van i zuam ve tikah thazaang peknak zong khan herh ve mah ah khin. Medical zong nih thazaang pek dan zong khi thiam hau. A cu i ti dai ti um sawsawh zong medic kan si ti a tuah lawng kan tuah thazaang kan pek hna lo ah khan cun anmah zong khi an lung khi dar pah ve. Sinan thazaang kan pek pah hna medic kan si cu kan phan cang kan na dam lai ti thazaang kan pek hna e cu ti thazaang kan pek khun ah cun anmah zong khan lungṭhawng e an i hnek kho. Mah si te khan kan ralkap hna nih cun medic hi an kan herh bak ve ko tiah ka ruah. Cun medic kan um ah hin cun hna ngam ve. Zeipaoh te khin ngamh deuh ve mu. Hliamhma an tuar zongah kan sin an phak hlan le kan sin an phak hnu khi an i dang tuk. Kan sin an phak hlan cu thinphang thather an um. Ka thi lai maw, ka nung lai mi, ka nung lai maw ti an ruah ah khin mu. Sihmanhsehlaw kan sin an phak ah khin cun a tam deuh cu an hna ngam. An hna ngam cu hleng ah kan sin an phanh ah khin nunnak neitu cu Pathian si ko nain ralram ah cun a zoh tu hna i an ca i lettuah a tuahtu cu kanmah khi kan si ko tik khin mu. Mah si tikah khin kan sin an phanh ah khin cun an hna ngam i anmah zong nih a kan dam lai ti ruahchannak an nei i medical khi thazaang zong an pek i anmah zong khi medical um ahcun hna ngam deuh timi zong khi kan chim kha ka van duh ve mi si. Pakhat te kha vun pehnak tuah law tuan deuh i na hawipa te na vun chimmi a nunnak zong nan khamh khawh vai ah medic um lo deuh ca hin a nunnak zong a liam ko tiah na ruahmi thih nunnak cu Pathian ta a si mu. Na bel in nangmah in na ruahmi amah si zong ah medic hi a um lo ah hin atu bantukin medic te sorry medical kit pawl mu zohkhenhnak sil ai sersiamnak zeimaw a thi phihnak maw a fahdamnak chunh awk maw zeimaw vai ah khi covernak ding ca i a um lo mi hna zawn i na lung na si lo bikmi ralram na kalnak vialte lakah medic na ṭuan chung vialte lakah a min nih na kan chimh khawh lo men hrawng ah hin pakhat hrawng in vai ah vun kan fianh hnek tuah law tuan deuh na vun chimmi he khan aa vun peh tong thiam hnga dik maw? Oh, si si. Nai ka von timi kha mecha operation rong thunak lio kha si ve. Mah si deuh pha kha si. Ani aa hliam dan hi hliam fak zong cu si lo. Aa zei kan ti lai. Van chim ko ning law bia dawh lo zong va si zong van kan theithiam ko lo mu. A hnu a ke a lamhnak a hnulei kedil kan timi khi mah khi a tlau e. Mah te tlau la kut tlawmpal te khi aa hliam mi si. Mah khi zingka te khin aa khawng cang mi si ko. E kan nih medical thazaang kha kan neih ve lo tikah hmunkhat ka lawng khin medical khi aa hlatnak bik ah kan um kan ti la cu. Mah si tikah a ra sauh lengmang ko a ra sauh lengmang ko zingka zong khan rak sauhpi lengmang ko tikah medical he kan i hlat tuk tikah zeitin hmanh kan i tuah kho ti lo. Si tikah khan tuai ṭhuat lun in a kan liam tak. Mah zong kha medical kan thazaang der zong si. hmun tampi aa ṭhek kho ding dirhmun kan si khawh lo ruangah hmunkhat ka kan um tik lawngah khan khati khin duh tik paoh kan i fuk kho lo. Mah si tikah khan a herh lomi zong khi kan i thihter kan timi kha si i medic zong mah caah cun kan thazaang a ṭhawn hau i ralram kan kal tik zongah phu tampi kan um khawh a herh ka tinak zong kha van si. Cun ralram kan kal ahhin a har bik tiah ka ruahmi cu vai hi si kanmah CDF Hakha neme i rawl uthlam voi hnih kan kah lio kha rawl uthlam voi hnih kan kah lio i an voi hnihnak an i khatnak kan kah ah khan medical cu kan thazaang dar tuk ko tu ah khin kanmah CDF Hakha a ṭuan ciami cun kanmah nu pakhat si aa sui kan timi le keimah he kan si i cun C4 le tumtling kan timi hi si mah cu si. Zingka hin nu cu hmai ah kalter awk ṭhat lo tikah pa pahnih lawng kan kal. Pa pahnih kan van kal tikah ani kan hawipa pakhat kha zei kan ti lai tinṭan khi a rak kai rih lomi phun khi si ve. Keimah lawng kha tinṭan kaimi ka van si ve tikah khan kan van an van kah i cu bak ahcun kan ralkap kha tam tuk an i hliam cang. Voikhat phan ah khin kebul hna khi himman aa mihmi khi pali hna an rak phan. Mah si tikah khat le khat ka khoi deuh hi dah ka tuah lai ti zong khi ka thei ti lo. Ka lung bak khi caw dih. Aa zawmi khan tam tuk tikah khin cun ṭetsaih pakhat zong kha letnet ci nih a von tlak hna dih tikah an ṭetsaih ning bak khan an von i hliam dih tikah an rak rat tikah khin zeitindah ka tuah hna lai ti bak khi kaa thei lo. A ruang cu medical thazaang kan der tuk ruangah mah zongah khan pakhat pahnih lawng kan si tik mizaw a tam tuk tik zongah khan zeiti hmanh kan i ti kho lo. Kanmah tuk chimpih vansang khin kan um ralram ah. Cun kan mizaw hrimhrim nih an duh tikah kan khamh kho hna lo. E, mah tan zong ah cun a tuaithuat lun zong kan i tin medical kan i tlin zo lo tuk ruangah mah zong ah kan liam tak mi cun um ṭhiamṭhiam tuaithuat lun kan ti hna maw mah zong cu si tikah e medical he mah zong ah khan medical hi kan lui na he van i ting zo si law kan kha khan fawi tein kan tuah khawh hna ding mi si zinglei pariat hrawng kan kai i ruai lo kan kai i mah khin zanlei panga hin kan i lim kho fangfang bak si medical kan tlawm tuk tikah mu mah si tikah khin kanmah zong ba bak hi kan ba kan thinlung re thei khoi dah ka tuah lai ti zong kan thei lo e pakhat a kan liam tak mi tla cu mah tan a kan liam tak mi tla cu a van liam bak ah hin kanmah medical holh cun CPR kan timi ka van pek bak khin a cat a ngah lo a cat thluahmah a van dih bak ah hin kei tla cu ka lung bak caw i ka ṭhu i ka mitthli tla i mah ti khin mi zoh awk hmanh khi hngal lo tiang khin ka ṭhu. I ka hawile nih a kan liam takmi ca kan liam takmi si cang ko i a zawmi tu hi na tuah ṭhan hau ko ti si. Cun pakhat zong cu sitan kan putmi kan sinak kan dih tak ṭhiamṭhiam mah zong ah cun aa hliammi zong kha von tam pah rih i pakhat atu kanmah bitari lei kan ti ngakchia pa te tla he aa hliam i kan sinak kan dih tak hmai bak ah cun zeiti ti ti awk bak ṭha ti lo. Mah tak ah zei si paoh ah suyat si umnak tu ah medic pakhat kha kalpi ko ka ti. A van kalpi bak ah hin a cat te a hong kir ṭhan i a ka ti na kalpi hau mah lo ca thi lai hi mah ka si zeihmanh um lo tu awk um lo zeiti hmanh kan ti kho lo a thi a nun a dam cu suyat na phanh pi khan i fiang ko seh ka ti mah khan an tlik pi si umnak an phanh pi fangfang bak se mah khan si umnak cun a rak dam ṭhiamṭhiam ko a thi ding hnga kan timi zong kha si umnak cun a rak dam ṭhiamṭhiam ko si le ai hi kan caah cun damnak bak hi rak si ve ko e kan caah cu a herh tukmi ralram kan herh tukmi zong si cun a tuahtu medical zong kan herh tukmi ve mi si mah caah cun medical zong he kan si kan ai kan si kan ai lawng a za lo kan minung zong kan herh bak mi si tikah kap hnih in kan herh mi si tikah a mipi zong nih ṭha tein rak kan zuam piak ṭhan ko ti zong van nolh ṭhan ka duh mi ka si. Hello. Siseh, kha phukep kai ka lawm, ka caan mah vel siseh law, a cung tampi na cung ka lawm. Siseh kan i lawm. Tuzaan hi herhmi vialte cu kan vun theih ko e. Tlangpi cun kut le ke tlamtling lomi, aa hlawng aa hliamkhawngmi, medical lei nih an herhmi sii le ai thilri vialte kha cawkpiak hrimhrim kha an haumi kha a si caah dawtmi u le nau hna i zuam hna usih law zel kan kuat tik zong ah khan hihi medical lei caah a si timi kha ṭha tein ṭial chih khawh zong kha vun kan zuampiak u ti kha chim ka duhmi si. Siseh kan i lawm, kan biaruah a ṭha. Cun Kan ral Siang kha update ngei te la Pu Kep sorry. Ha? Pu Siang kha update ngei te la. Ah, ka vun pek lai. An biaruah ṭha. Cun an biachim hi annih cu ralkap cu an si caah biachim hi saupi khi an thiam lo. E, atu atu tuah khi an, an tuah khawh deuhmi si caah biatak te tu in tuzaan caan i a kan zohmi zong siseh a kan zoh laimi nih thazaang pek le ṭan lakpi kha kan zuampiak u ti kha chim ka duhmi si. A hlei in keimah zong kaa zuam lai i zeimaw fangkua fanghra ti zong medical lei ca in thawh khawh kaa zuam ve lai ti kha chim ka duh si. Hi sisehlaw ka hin kan president Pu Siang sinah caan ka vun pek lai i update um le amah nih update tuah lai. Cun update dih in amah nih a ṭha ti ning in biahal awk ngaihmi a um le bia hal lai. Cun a Ukep na aw na mute cang na aw aa na mute. Kan caan tu he pahra le cheu ah cun kan vun ngol te lai. Kan president nih amah nih vun chim vun chim lai a herh ning in biahal duh le biahal update awk ngaih le update phunphun khan amah nih vun kan hruai lai ti kha vun chim ka duhmi si. Siang caan ka vun pek. Siseh Pu Kip ka lawm. Tu tiang i kan zohmi kan mipi hna nan cung kan i lawm tuk. Tuzaan i update pakhat te lawng kan nei i ka vun tuah lai i te. Tuzaan ah sungmi zong kha man cu camera te kha rak open than te law na man tikah na vun rem cang ahcun ti te kha ka vun in sawm i. Hika hin Medic Team CDF Hakha aa hliammi damlomi aa zohkhenhtu hna team in minung pahnih na kan telpi. An herhhai kha anmah pumpak in rak i chim i tuzan live a zoh lomi pawl zong nih thaizing offline zong khan an rak zoh cio te lai i te. Tuzan update pakhat te lawng kan nei i Bualtiam sinin Bualtiam min in dollar 50 rak lut timi kha update ka tuah lai kan vun bek ta hna lai sunglawi tuk dollar 50 i Bualtiam pin ah a kan zohmi vialte kha keimah zong ka lung ṭha lo ngai te tuzaan ah kaa khat te ka vun chim ta lai. Keimah North America hruaitu ka si keimah ka hmurka tlamtlin lo le keimah ka chambau ruangah si lai tiah kaa ruah i kan ralkap hna an fel tuk. CDF Hakha ralkap nih cun ral an do. Chinram kip an kal Falam, Tidim, Matupi tiangin ral zong an do ve ko. Nunnak zong tampi an pe na tein update tuah awk tete hi kan nei lo tiah ka zei kan ti lai keimah ka tlamtlin lo ngai si ti ka ruah ka hmurka nih hin bawmhnak ka halmi hi a man lo ngai tiah ka ruah i caan cun ka ngaih khi chia pah ka lung zong ṭha lo si na tein zei kan ti lai hmailei ah hruaitu dang te zong kan min thleng te lai i zei kan ti lai tutan hin annual meeting June ah hin tuah ding kan si i Hakha peng vialte zong tuzan hin chanuk cung a cung a awk an kha aw cawi khan an theih ko i Hakha peng pawl a khua lei pawl khua lei kam i ummi vialte zong kha tuzan ah kan cah ko hna zei kan ti lai na kan bawmh cio hau na kan ṭanpi cio hau ti kha vun chim ka duh Hakha peng vialte minung hlei vialte kan um ko bui kan ralkap hna cycle te hna man neih huaha lo medic hna neih lo kan chiah ko hna hi cu nan lungṭha ma ṭha lo dik te hika in hruaitu kan tlamtlin lo zong hin kan ralkap hna zawn ruahnak he kan tel pi ko kan bawm rih ko timi ti kha chim ka duh atu lamang ah cu nan theihmi khi si Hakha cu ral ngan bik nia kan kulh ral hmun ummi kan si nan theih dihmi si atu zongah kum voi le lamang Chinland Council tangten tha tein kal ding ah timhtuahmi kan nei sinatein nihin ni ah a zohkhenh ding pawcawm ning cu kanmah kan si aho hlei mi an um lo ti tu kha tuzan a rak thei ṭhan u law bualtiam nih dollar 50 na kan pekmi cu kan i lawm tuk ka thinlung dihlak kei cu kaa lawm Pathian nih thluachuan pe ko hna seh nan family ti te kha chim ka duh cun update pakhat tuah ding ka nei i Women for Myanmar an ti kan umnak khua he nubu nih Laimi an si natein Kawlmi he bawmh in ti Kawl PDF he Lai CDF hna he a bawmhnak anmah tuah khawh tawk tete rawl in chuan i mah khan pek i mah cun a kan cheuhmi ti um i Kawlram phaisa ting 20 le ting ruk tuzan ah kan bawm timi ti kha update ka vun tuah than ku vun beng ta usih law mah phaisa kha aa cung le suimi kuta tuzan ah kan kuat colh hna lai dollar 50 le Kawlram phaisa in ting 20 le ting ruk te tuzan ah kan ngahmi si a tlawm lo Phuket Salai Za Thang zong tuzan kan ṭhutmi hi Kawlram phaisa cun ting 20 le ting ruk le dollar in 50 kan hmuh ti te kha vun chim ka duh. Cun Kanmah in i rianṭuantu nih bawmhnak he kan hal ve i keimah zong kan Khrihfabu bak ah bawmh ka hal cu ka hal le kan hnu kha thong nga bak ah kan bawmh. Cun update ka vun tuah lai keimah Khrihfabu nih dollar thong nga kan bawmh cun hika in Salai Za Thang nih nihin ah nan Khrihfabu kha vun chim tuah. Lensing zei cu Salai Za Thang nih Khrihfabu min cu. Lensing Chin Baptist Church. Lensing Chin Baptist Church a ceu pa kan upa amah um hika hin Salai Za Thang um caah khan kan Khrihfabu cio zong hin he bawmhnak hi kan hal ve thong thum Lensing Khrihfabu zong nih kan bawmh caah an cungah lawmhnak kut kan vun bengh piak ta rih lai. Cun Pu Kip hi a um sawsawh lo an sang vialte minung a coih dih hna phone chawnh dih hna luh hnawh hna i hika hin amah zong hin Khrihfabu zong hin kum fatin ti bawmhnak kan pe mi si i kan nih ramleng mi kan ti khawhmi rianṭuantu nih kan phak khawh tawk cu kan Khrihfabu kan chung le keimah zong hi ka far le ka unau ti bantuk zong hi CDF Hakha caan pe peng si khawh chung in mu dollar 400 500 ti bantuk te na tel peng i kan family kan hawikom lam neih kan phak khawh tawk tiang cu kan ṭang ve. Tuzan a kan zohmi hna zong tampi a kan bawmmi nan um lai te a kan bawm ciami zong nan um lai kan bawm lio cuahmah mi Khrihfabu tampi nan um lai tiah ka theih. Atu zong kha Midland lei Texas lei zong nih bawmhnak an ceih i an pass tiah ka theih i tu khai zat si te lai i a cung zong na tha chia hlah sungmi na tha chia bak hlah ti kha tuzan a ca kan duh hna. Tuzan thok in hi kan Salai Za Thang le keimah le Pu Kip kan i ṭuai lai i zei kan tuah khawhmi kan tuah lai motorcycle pakhat ma pahnih ma pathum ma kan rak cawk lai. Tuzan ah te live bangin kei cu promise kan pek hna. Salai Za Thang um saso lai lo, Pu Kep um saso lai lo. Keimah zong si khawh tawk in bawmh kan i hal piak rih ko hna lai. Nan tha chia hrimhrim lo timi te kha vun chim ka duh. Zei kan tala tu nai i a cung na chimmi kha vun vun nan ngaih dih cia mi kha si te. A hmailei zong ral hi tu hi ral tuk an i tim, an i tim rih thluahmah. Thantlang zong Hakha zong kan lak ṭhan lai timi kha Chinland Council nih kalpi mi si. Ral do rih ding kan si aa hliam ko aa khong ko lawng te kan si caah khan minung cu lamkalnak sisawh hmanh ah Laitlang cheng le khitluk Laitlang cheng palang Rungtlang cheng khin an theih dih mi si. Kal sisawh hmanh ah kia il kho mi hika Salai Za Thang kia il lio lebang cu ani hin hika online an zohnak bantuk si lo a rit ngai cu a rit ngai kei a ke vun thial vun cawi man ki ka ne har taktak hi si. Ka lung a rawh tuk ning hi kei lebang cu khualtlan le na pa mi hi kia khon zei tin kan um lai ka ti lungri kha ti ki khon si som han lungri thei ma e an thi hen nai he an ke lamnak zong ke zong choi di ton mi kan ralkap hna an i philhnak ding si te tal si ai tal he zalh piak hna usih. America kan ummi a si khawh ahcun mizaw zohnak tete khi thilri tampi kan fa kan nau le zong atu nurse te bantuk an um len America te bawmhnak tuzan ah mission thar in kan nei ti te kha a ngaitu vialte zong nih vun i ruat law mission kan nei cio. Keimah zong tuzan ah ka ka thinlung ah a thar in te zei kan ti lai ka seh chih ve lai. Keimah zong hruaitu ka si ka ka lawng le chim kha a duhmi ka si lo. CDF Hakha medic team ca zei kan tuah hna lai ka tuah piak khawhmi hna kaa zuam hrimhrim lai. Ni zei kan ti lai a ngaitu vialte zong nih khan zeiti dik nan thin rian tuan ve ko lai tiah ka ruah i rak i tim cio law kan van i phone ṭhan hna lai i hi kan sungmi le a cung zong kha kan i sawm ṭhan hna lai medic team kha te kan peh lai voi khat lawng tu bantuk muthla bantuk rak lang i tlau ding kha si lai lo mu. Zei kan ti lai nan vun lang ṭhan lai i kan mipi hna sinah khan tu hnu thlakhat chung ah tu thla May thla chung hrimhrim an medic team ca something kan tuah hna hau ti ti kha a kan ngaitu vialte tu zan ah rak i tel kho rih lomi hna zong kha tu thla chung he medic team ca zeiti dik an tuah khawhmi um ahcun tuzan kan live kan ngeih khawh in tu thla la kha nan chuah dih tikah mah hei ti bantuk maw zei kan talai rak kan ṭanpi rih ko timi te tu kha biaca kan duh hna. Hika i biahalnak hi a cung leh awk ṭhat na leh la ṭhat lo rak let hlah law hika hin biahalnak a rak um i keimah ka khuaruahhar ngai hika hin Chanuk cung kha sac mi pahnih hriamnam he a rak tlaih hna nak kha rak kan hal piak tuah ti si ko va mi hi leh awk ṭha ma ṭha lo timi te kha a ṭhat cun na leh lai mu ṭhat lo khan cun leh lo ding si ko lai. Siseh mah ti kha biahalnak kha ka vun keimah nih ka vun hal ta lai i um, mah ti kha caan ka vun pek ta lai. Ah, ka tlaih hna mi si lo mah tu nan ka tlaih i chim awk ṭha lai lo mah ka cu um rih ko seh. Anmah tu nan tlaih mi si te. A si tak cu zeitin an i thla ṭhan kun ma cu. Ah, CDM rak tuah mi an si mah kha. Oh, siseh siseh. Kan i lawm kan i lawm. Chim awk ṭhat rih lo ca khan biahaltu zong na kan theithiam law. an an tlaih na tin hi na kan hmai ah an um khawh ṭhan caan i thlah ti kha cu fiang ko i siseh kan lawm tuk timi te kha vun chim ka duhmi si. Siseh kan lawm pu kep ka lawm kha nangmah sin ah caan kan vun pek ṭhan. Si. Uh, ṭha thluahmah i uh, Khrihfabu tete zong nih he tiah thazaang nan vun chuah i Khrihfabu pakhat nih uh, thong thum thong li thong nga tete nan vun chuah i nan chuahmi cung zong hin kan i lawm taktak. E kan nih Khrihfabu he uh, CDF Hakha he ralkap he a dirpi bakmi Khrihfabu bak kan si. Kannih Khrihfabu hi cu a tlawm tuai lai lo. E, bu ruk bu sari hrawng i an thawhmi khi cu an thawh ko lai ti hi ka zumh ko. Kannih Khrihfabu hi cu ka zumh hrimhrim a zumh zong annih hi a ṭang bakmi Khrihfabu bak kan si. Ralkap ca hin cun zei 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 tu he meeting an hun tuah lai i an hun tuah khawh hin cun vun lang te lai he kan Khrihfabu hi ka bochan bak hna ralkap ca hin cun ka bo zong ka bochan bak hna i cun caan zong a pek zong an i pe bak mi an si. Cucaah cun a rauh hlan ah kan nih Khrihfabu te zong he Rungtlang au thawng hin update kan hun tuah te lai ti kha chim ka duhmi si. E siseh rianṭuantu upa vialte cung zongah kan i lawm. Kan Khrihfabu hi cu ralkap hi an daw bakmi an si ti zong kha chim ka duh chihmi si. E annih cu manavia thong thum thong hnih thong thum an kan tuk zongah mah zat khi cu annih cu an thawh lo. Kan Khrihfabu khi cu e ka zumhmi si a zumh zong. E siseh tuzan hi kan biaruah ṭha. E ka hin Pu Siang nih a chim bantukin amah nih kan zulh amah nih a chim ning tein rian zong ṭuan khawh kan i zuam hna lai e. Pu Kep chikat te update ka vun tuah ta lai na bia ka tan ta hau update lu te. Hello hello. Na pi chan te le update kha kan nih a biapi tu hi ka hin New York State ummi an khua he chim he ka thiam lo a ngai thiam ma lo. Syracuse ti ma si kha cung bik pa. Si Syracuse. Syracuse ti ma si ma kha New York Syracuse khuami kan Pu Uk Lian Thawng te family mu Pu Uk Lian Thawng te family nih zel in dollar 100 an rak rawn caah khan lawmhnak kut kan vun beng ta lai sunglawi taktak. CDF Hakha Medic team a kan dawntu family Pathian nih thlua in chuah chin ko hna seh. Zei kan ti lai nan ko holnak ah Pathian nih thluachuah in pe chin ko hna seh. Hmailei zong ah kanmah CDF Hakha zong kan bawm rih u midang ram ca Khrihfabu ca Pathian in hmang chin ko hna seh timi te kha vun chim ka duhmi si ka lawm tuk siseh puke vun pe ṭhan. A ṭha taktak kan i lawm taktak mah bantuk kha kan duh bikmi kan tha bat zongah kan i hnekmi kan tha zeitluk a bat zongah biatak tein kan i hnekmi si. Hi ruang ah hin lungdong lo tein zan khat te zathum zali zakhat zahnih te a luh zong hin CDF Hakha kan ralkap hna caah hin a ṭhahnem tuk timi kha kan ruah ruangah zeitluk thabat zong hin hika hmun te hin zarhkhat ah zan hnih te hi kan rak ṭhut pengnak si i tuzan caan ah kan thabatnak vialte kha kan i philh. A fawinak cun kan thabatnak vialte kan i philh. Dollar 150 te nan vun kan pekmi hi a sunglawi tak kan i lawm tak ti kha chim bet chap ka duhmi si. A dang zong nih hi kan vun khar cang lai i fang nga fang hra 20 30 cio in rawn khawh vun i zuam u law hi kan medical lei a kan ṭhutpimi hi hmailei zongah an lung zong tho deuh seh. Hi tlang aunak ah hin telpi zong hi vun kan zuamnak ding ah hin an lungthawhnak ding hrim zong hin thazaang rak chuah chin ti kha chim ka duhmi si. E siselaw Pathian nih umpi hna e hmailei an rianṭuannak zongah tlamtling hram seh ti kha chim ka duhmi si. Siselaw ka hin tuzan cu kan donghnak ah ka hin Salai Za Thang nih caan a vun hman lai i a hman dih in a donghnak zong kha amah nih vun khar beh te lai i hmaizerh Friday tu ah dam te kan um ahcun kan i tong ṭhan te hna lai ti kha chim ka duhmi si. A rak kan zohmi siseh kaan a ṭhumi nan zapi cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha Rungtlang au thawng in NA team ane in vun chim ka duhmi si kan i lawm tuk. Mm. Siseh, donghnak bantuk ah ka hin tuzan ah sungmi le cung nan kan telpi kan i lawm. Kan kan president chim bantuk kan caan dang kan zoh ṭhan lai. Kan mipi sinah fiang deuh tein kan chim le kan rel a hau. Kan harsat ning zong fiang te kan chim tikah hlei in ramdang i khuasami kan mipi hna dollar zakhat te nan pekmi khi an nih ca san a tlai tuk dollar 50 te nan pekmi san a tlai tuk i nanmah zong nih nan fian ve zeitluk in dah biapit ti zong kha hi kan pekmi nin mi nunnak a khamh khawh timi thlacamnak he hin pek ding a si tiah ka ruah i cu bantukin tuzan nan pekmi hi a sunglawi timi te kha vun chim ta ka duh caan kan i sersiam ṭhan hna lai. Hi donghnak bantuk lei ah pakhat te keimah siaherh bantuk ah chim ka duhmi cu kan chim pah lengmang a liamcia zong kan team zong nih an rak chim cang men lai ti ka ruahmi cu CDF Hakha kan dirhmun ka zawn te kha tu 2026 hin cun Chinland Council MOD tangah khuapi laknak timi operation papoh kha cu Chinland Council vai khuakhannak tangin a kal cang lai. I kha MOD tangin kal a si lai ca ṭha tein MOD zong nih ceihkhannak kan Chin rampi khuapi laknak pawl operation vai major operation papoh tu hi cu anmah kut cungah ṭha tein chiah dih si timi te kha ka hin vun chim nolh ṭhan ka duhmi si. Cu chung MOD chungah hin nan theih bantukin thil tampi sersiammi lakah a biapi ngaimi ralkap i funtomnak, ralkap training ṭha te laknak, a pahnihnak hriamngan le vai ah sehzung pawl ṭha te sernak, cun a pathumnak ah financial hmunkhat deuh te khuapi laknak papoh hi cu financial hmunkhat deuh te rianṭuanṭinak timi kha ṭha tein meeting an ceih i an chah cangmi a um timi kha a liamcia zong ah kan team nih an rak chim kho cang men i cu te zong cu nan sinah vun chim ka duh. Zei ruang ah dah mah khakha a si kan ti si ahcun nan theih bantukin kum thong hnih le kum 20 le kum ruk kan phanh tikah kum nga dohthlennak kan kal tikah kan thazaang fun a hau number one. Number two, kan khualipi kanmah CDF Hakha zong in kan si khawh tawk in kan i zuam i kar kan hlang i kan kal i a karlak tete ah zeimaw caan ah ah kannih kan thei lo e kannih kan hngal lo e ti bantuk tete bia luka kan mipi sin lei zong in rampi huap in national level in khan biachim holhrelnak zeimawzat tampi um caah khan kanmah zong a zei si hmanh ah kan mipi lungfiang deuh tein miphun kong si hi cu national kong si cu si caah khan zei si hmanh ah Chinland Council tu a ṭha tein ceih i chuahpi i kauhlan si tuah seh ti kha kan ralkap hna ṭhithruainak in le hika hmun kan biaruahnak khan kalpi si atu cu cucu Chinland Council ah kal a si cang. Kan khualipi laknak kong he pehtlai in hriamngan kong he pehtlai in ka han Chinland Council MOD ṭhithruainak in kan kal lai timi te kha ka han 2026 cu ka han kan vai dirhmun te kha vun chim chap ka duh. Cun a pathumnak ah kannih kan rian ngan bik cu kan ralkap hna zohkhenh hi si. An paw ṭha tein cawm hna si. Atu bantukin an zawtfah tik i an i khawnden tik hi ṭha tein zohkhenh hna si. Zei ruang ah dah mah khakha te kha tuzan nan sinah chim ka duh ti si ahcun a pakhatnak cu Hakha khualipi cu CDF Hakha hi biatak tein anmah nih hmun le hma ne-ya vai khi zei kan ti lai hmunhma an theih ning an hngalh ning vialte kha anmah hi an biapi taktak mi si CDF Hakha hi a um hau. Number one, khualipi lak kan timh a si ahcun CDF Hakha hi vai ah number one a biapi tuk mi si. Biuha ya zong an a biapi, hmailei kalnak hmai suan chungnak zong an a biapi, kan medic zong in an biapi. A zei zong vialte CDF Hakha hi a ṭhawn a hau i CDF Hakha fek te a diar hau timi kha pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak CDF Hakha hi a um lo a si ahcun atu bantuk dohthlennak atu Chinland Council tang i CDF vialte lakah cun CDF Hakha hi aa ṭhithruai ning a si zongah vai ah ralkap thazaang in a si zongah kuan le hriam le hrei a si zongah CDF phulak vialte hin cun nan theih bantukin vai ah CDF a ṭhawng vemi a diar ve bakmi Hakha mino an si timi kha tuzan ah nan sin ah chim ka duh. I kan khualipi an dawt ning le an ven ning le mipi hna bia an ngaihthiam ning hi keimah zong nih ka uar ngai. I atu bantukin mipi nan aw an zong keimah zong ka hin kan president he telin America ram ah hin state pakul leng kan tlawng. I Khrihfabu tete kan tlawnmi cu a tam a tam ngai te. Laitlang zong vui ruk vui sarih dohthlennak kum thum chungah kan phan. Training in a zeizong vialte sa sa ian ka hin vai ah rak i thawk si. I cucu vialte chungah hin kan mipi nan aw an kan theih bikmi cu i fun uh ti kha nan chim lengmang mi si. Kanmah zong nih a caan phan te lai, zei si hmanh ah ti kha kan ralkap hna zong nih an kan chimh lengmang mi cu si. Atu bantukin mipi nih nan duh ve mi thil i funtomnak hmunhma chung an kan kalpi tikah kannih zong nih kan ruah ve dingmi cu kan chim ve hna, kan duhmi hi an tuah ve, kan khualipi zong an dawt ve caah kannih zong nih hin vei ah kan pek ve awk si, kan ṭuan ve awk si. Kanmah zong hi hmai kan fon ve awk si timi kha nan ruah bak a hau. A chim lo kan chim, nan chimmi zong an kan ngaihpiak, kan kan lakpiak i kanmah zong nih zeihmanh kan tuah ṭung lo, zeihmanh kan pek ve ṭung lo, zeihmanh kan ṭuan ve ṭung lo a si ahcun khakha message nan kan pek pengmi, nan kan cah pengmi, kannih zong nih kan chimmi kan ralkap hna zong nih thlennak an kan chuahpimi kha kan nai ngai yi umtu ning ah kan si yi umtu ning ah khan zero si lai. Kan thawh lo kan ṭuan lo si ahcun Chinland Council timi a tlau lai, MOD timi zong a tlau ko lai. Ral a tei lo a si ahcun. Cucaah cun tuzan kan mipi hna Hakha peng vialte siah Khrihfabu vialte ca kan rak ṭialmi si zongah CDF Hakha um hi a hau, CDF Hakha a ṭhawn hau timi te kha nan sin ah chim ka duh. Hakha khualipi kan lak khawh hlan lo paoh hi CDF Hakha um hau a ṭhawn hau. Chinland Council pi a hram a fehnak ding zong hi CDF Hakha hi a teng nge ngan ngaimi pakhat si timi hi tuzan nan sin ah chim ka duh. Hakha ahcun peng le tlang kan tling. Myone chung i a ummi miphun vialte khi Hakha nan um dih. Hakha mino hna nih khua an ruah pengmi chungah hin zeitik hmanh ah kan miphun ṭhangchuahnak, kan miphun thlennawnnak, kan miphun tharchuahnak ding caah cun Hakha mino kan biapi timi hi anmah zong nih an thinlung an i seh chih. Cu si caah khan CDF Hakha fek tein kan dirpi i kan kalpi a hau timi te kha an paw kan cawm hna hau, an ngandamnak kan zoh hau timi kha tuzan nan sinah chim ka duh. Cuti kan ti tikah ka dangdang ah vai ah kan si khawh tawk in a rak ṭuanmi kan um lai, CNA lei ah heh tiah support lei ah rian rak ṭuanmi kan um lai, Thantlang lei zong a rak ṭuanmi kan um kho, ka dangdang zong rak ṭuanmi kan um kho. Asinain Hakha peng le Hakha khuami, Hakha khuasa inntung phunmi hna caah cun zeitik hmanh ah CDF Hakha fek te kan dirpi ve hna hau timi te kha nan sinah chim ka duh. Cu lo i CNA nih Hakha in kan lakpiak lai ti bantuk, vai cuka CDF nih Hakha in kan tukpiak lai ti bantuk a chawng khuaruahnak cu chim kha Hakha thinlung putam hlah seh ti ka duh ngai. Kan dir ve lai, kan ṭuan ve lai, kan i bawm lai ti tu khi ruat tu seh. A chawng phun in zei ral kan tei lai lo. Laimi tampi cu Chinland Council um cang kan ti tang ka thawh kan i tim ti lo hei ti bantuk maw. Chinland Council um cang kan ti i vai ah ke zeidang kan tuah duh ti lo ti bantuk kha ka bantuk thinlung put a chawng thinlung put in zeitik hmanh ral kan tei lai lo. Ca cun Hakha peng Hakha khuami vialte nih kan zapi tein kan khualipi cu kan ven ve lai kan tuan ve lai timi thinlung put te kha CDF Hakha zong nih 2026 chungah kan dirhmun a si lai timi te zong kha ka hin vun chim chap ka duh. Ca kan tial peng le tlang zong biaruahnak kan tuah kan dirhmun te kan policy kan kalpi hnga ding mi zong fiang tein kan i chimh lai tuzan zong ah hin fiang tein tuzan nan sin ah chim kan duh. I biahalnak tete zei dangdang thil a um zong ah a ra laimi conference zong ah kan i ceih hna lai. Rak kai cio u. Ka hin May thla ni 13, sorry, June thla ni 13 ah Indiana ah conference kan tuah lai. Cuka hmun zong ah election ṭha te kan tuah lai. CDF Hakha ca ka cawl ve ko lai. Kan Hakha peng ca ka cawl ve lai, ka ṭuan ve lai timi cu rak chuak u. Online i comment ṭial sawsawh ti man tuk nih cun dohthlennak kan tei lai lo. Kan i pumpek bak hau. Kan president zong hi a ba ngai cu. Nan theih ding ah. A ruang cu zan it lo in he phone a chawn, check a kua. Laitlang lei meeting hi zarkhat ah hin vui nih vui thum pung hman um tlang au siri. A zeidang phun tampi se a family rian hi caan tam tuk a kal tak. Keimah zong hi a hnu ka zul ve zeimawzat ah he tiah ka ṭuanmi rian zeimawzat a um ve a fawi lo har ngai caan pek bak hau. Cu si caah khan comment ṭial sawsawh, chimrel sawsawh, rak kan thlen piak u ti sawsawh lawng in kan kal kho lai lo. Rak chuak u Hakha peng ummi vialte ka fim a timi, ka thei a timi, tangka ka ngei timi si lo le ram le miphun ca kei ka ṭuan ve tuah lai timi cu chuak ve u. Nan chan aa ton lio te kan ṭuan ṭi hna lai. Kan caan aa tong lio mi te hin kan tei le tei lo um ko seh. Lung diriam ten ṭuan tuah usih timi hi tuzan ah nan sin ah sawm kan duh hna. Cun thla ni 33 ah kan i tong hna lai. Ka hmun ah thlen herh kan timi kan thlen lai, remh herh timi kan i remh lai. Nan duhmi kan chim lai, kan zapi kan chim cio hna lai, kan ruahnak kan i hrawm hna lai i a ra laimi zeitindah kar kan hlang lai timi kha June thla ni 33 ah Indiana khualipi kan i ceih hna lai. Cucaah cun cuka hmun zong cu CDF kha dawtu vialte rak chuak cio hrim u timi kha kan sawm hna. Tute zong in update rak lak cio miphun ca si update lak hi a biapi ko. Hakha khualipi ca si atu ten vacation lak cia zong biapi. Miphun kong ceih i nuam tuk, ram kong ceih i nuam tuk. Rak i thawh cio hrim u timi te kha ka hin donghnak bantuk zong ah khan vun chim tak ka duh i kha siseh law cu ti sia cun kan president na cungah tampi kan i lawm Pukep kan ho na cungah tampi kan i lawm a cung le ka hin sungmi nan cungah tampi kan i lawm a donghnak te ah Dei um chih ma please vun zoh tuah. Ah Pu Siang nih vun kan bawm seh law. Um lai ma Pu Siang? Update ka vun tuah lai maw? Siseh, siseh. Update kha sia vun i chap kan hnih a nuam tuk lai. Kan lawm tuk lai, kan lawm tuk lai. Kut bengh ding kha van ready cio law kaan sungmi le a cung kha siseh kan live a vun dong deng lei sang ah hika hin Lian Vung Hakha khuahlun ti bak si dollar 100 a rak ruang kan i lawm tuk un bengh tau seh single tete kan bengh piak hna lai. Cun hika hin John Tluang Zathang ti seh dollar 300 bak rak rawn kan vun bengh ṭhan rih usih. Kan i lawm tuk cu. Voi thum hrawng bengh hau ding um dollar 3 te kan i lawm tuk. I tuzan ah kan pemi hna dihlak minung pali Women for Myanmar ka hawinu si Women for Myanmar timi kha keimah ka hawi si kum fatin te kum nga chung a kan bawm cangmi si mu. Bual Tiam nih 50, Uk Lian Thawng te family nih 100, Lian Vung Hakha Khulun nih 100, John Tluang Zathang John hi khual a tlawng i si a kan bawm peng mi sani zong he na cungah kan i lawm tuk John timi te kha chim ka duh 300 Women for Myanmar ting 20 le ting ruk si tuzan phaisa cu pangkhat man bau lo in thiang lak sungmi sinah kan kuat te lai timi ka chim ka duh maw i medic team nih herh nan ti nak ah nan hman te lai i siseh pe chan tu vialte nan zo kan i lawm tuk kan i lawm tuk te ni thluan chuak kana seh siseh pu kep ka lawm. A bawi vun pe cang. Ka sisalo ma ti sia cun ka hin vai a cung sin si zong ah sungmi sin si a donghnak mipi sin biacahnak ser bia te nan ngeihmi um sia cun caan ka vun in pek ta hna lai lunglawmhnak sia sia zei sia cu di cun kan caan kha kan vun khar lai mu. A cung nang ma si ma salo. Siseh, ah in zaanghngai cawi in dit le bap bu in rian a kan ṭuanpiaktu kan pale Rungtlang Au Thawng kan pale inn cung zongah lawmhnak tampi kan nei. Cun tuzaan mipi a kan zohtu siseh, hi hlan i CDF Hakha ca kan rian a kan ṭuanpitu siseh, tuzaan caan i bawmhnak kan petu CDF Hakha Medical Team ca i bawmhnak kan petu zong keimah kutan nan sinah nan cungah lawmhnak tampi kan nei ti zong kha van chim ka duh. Nan ṭuan nan kawlnak cio tu ah Bawipa tu nih thluachuah pe chin hna sehlaw hmailei ca zongah mi kan ram a luat nakhnga ca dingah thazaang ṭhawng ngai in rak kan dirpiak rih ko u tiah nan sinah lawmhnak bia chim ka duh kaa lawm. Sungbi tam lai maw? Ka lawm tuk tungin ka bia ka donghter kai cia. Eh, siseh, cuti siah cun tuzaan a kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan miphun chanchuahtu hi kan ralkap, kan zapi, kan vei ah kan i bawmh lawng ah hin chanchuah dingmi kan si. Kan miphun chanchuah dingah nang rian kei rian ti um lo, kan zapi bak in kan ṭuan a hau dih dongh tiang timi te kha ka hin donghnak te vun cah tak kan duh hna. Caan a rak pemi vialte nan cungah kan i lawm i kan donghnak ah tuzaan hi kan medic kong si ngandamnak minung thih nunnak kong si biapi tukmi si. Kan president zong nih thla vun kan campiak tuah selaw donghnak bantuk ah amah zong nih thlacamnak bantuk ah vun kan telh chih selaw minung hi aho hmanh thih kan duh lo. Nun a duhmi kan si, luat a duhmi kan si, zalong te um duhmi kan si. Pathian nih a kan ser chih bakmi si maka kha. Asinain atu bantuk i kan tonmi thil vialte kan theih nan theih dih, kan kut ke pemi hna nan theih dih. Nu le pa, cingla rualchan, peng le tlang kan temhtuar ning le miphun kan temhtuar ning vialte nan theih dih. Ka han kan president nih thla kan campiak, kan medic cong zong thawk chin hna seh. Kan medic zong ralṭha tein hi mi thih nunnak bawmhchanhnak chung an kar hlannak ah Pathian nih umpi hna seh law kan miphun zalonnak teinak kan hmuh tiang hi hmunkhat tein ka han lungcawh ṭhawng tein kan kar khawh nakhnga ding ca zong kha kar kan hlan khawh nakhnga ding ca zong kha ka han kan president zong nih thla kan campiak chih te law a rak kan zohtu zong nih nan lungthli cio tein thla kan campiak cio te timi te zong kha ka han vun chim tak ka duhmi cu si. Kha salo kan president donghnak cam ding nang ma caan kan i pek i cucun kan live kha kan khar lai. Thla ka cam hlan tiah tawite ka vun chim ta le maw se a kan zohtu pawl zong kha chuak rih hlah thlacam kar kan bawm vial an thinlung tein kan chim rih duhmi cu atu hi nai hrawnghrang kahdohnak te David Mission hnu khan atu bantukin MOD in ral an tuknak te CDF Hakha khong hliam tam ngai tu i Aizawl ah tampi mizaw kan nei timi te zong kha vun chim ka duh. Cu hna an i zohkhenhnak caan phaisa tam tuk a dih i nizan ah dollar in thong 20 le thong hnih thong thum kan kuat cang hna. Nizan ah mizaw zohkhenhnak ca te timi te kha vun chim ka duh i thla kan cam hlan te ah khan mizaw tampi an um i CDF Hakha nih Aizawl ah inn kan hlanmi hi. an khat ko te cun an dam lo tikah nan theih bantuk a dam lomi lawng tein va um awk ṭha lo an nupi le nupi neimi si ahcun nupi le nupi nei lomi sin unau hei ti bantuk le va zohkhenh a hau mi si tikah khan nan theih bantukin CDF kan dirhmun cu nan theih dihmi si mah pumpak nunnak le pek pinah hi bantuk i khawn i din tik hin mah family bak nih zoh si ko kanmah headquarter kan ti lai ti hruaitu lei zong zei fanpi an nei hlei lo cun kanmah lei zong nih hin zeiti hlei kan bawm kho hna lo i harnak an tawn tikah hin a ngaingai ti cu kan bawmh khawhmi hna tlawm te i tuzan ah thla kan cam hlan tiah khan van chim ka duhmi cu atu lio i tuar cuahmah mi hna khuami pawl tampi kan neih hna ti te kha Hakha peng CDF Hakha nih aa hliammi tampi siizung ah tu zong han i zohkhenh cuahmah kan nei ko ti te kha a zohtu hna zong nan kan philh piak hlah u law kan live a dih hnu zong ah nan family cio pumpak in thlacam rak bawm lengmang ti te zong kha tawi te vun chap ka duhmi si. Siseh thla kan vun cam hna lai mu. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob Pathian ka si. Kan zohkhenh hna, kan umpi peng ko hna tiah kan titu kan biakmi kan Pathian hmasa bik an min thangṭhat si ko seh. Bawipa tuzan i live i kan rak ṭhutmi hi nangmah na theih dih. Minung sinak in zeihmanh Bawipa hi kaan cawng kan rak tuahmi si lo. Bawipa Uknak ṭhalo nih a kan ukmi hi kan luat kho hnga maw tiah nunnak pek in Bawipa rian a ṭuanmi hna CDF Hakha kan ralkap hna chungin medic team a simi hna nih Bawipa an chambaumi le an herhmi thil tampi um i Bawipa cucu ramleng phanmi unau hna sinah bawmhhalnak tlang kan rak aumi si Bawipa kan chimmi bia kan ruahnak hram thawn dong tiang na kan hruai ca kan i lawm. Hi khan aa cung siseh sungmi siseh an si kho tawk le Bawipa an thiam tawk in mipi sinah bawmhnak an rak halmi hi nangmah in na theih i a ngaitu zong nan theih dihmi si. Tuzan zong a siarnak he Bawipa ngaihchia chawva rak pemi hna hika hin unau hna an um i mah hna vialte zong nangmah in na theih dih hna. Bawipa an kawl hawlnak cu thluachuah rak pe rih ko hna, rak pe chin rih ko hna tiah thla kan campiak hna i Bawipa hmailei zongah bawmtu chantu hinak tam kan neih khawhnak ding zongah Bawipa mi thinlung tuzan a ngaimi hna thinlung rian rak ṭuan rih ko. Bawipa tuzan caan a hlei chin ram caah tiah nunnak aa pe i Bawipa liamciami vialte hna family Bawipa vialte zong lam rak hnem hna law atu lio aa zohkhenh cuahmah mi aa thlop cuahmah mi Bawipa siizung phanmi sinah seh siizung kal kho lo inn ah a um hmun ah Bawipa fanak inn a tuarmi CDF Hakha kan ralkap vialte ca zong thla kan rak zam ṭhan Bawipa an lungretheihnak an vansannak Bawipa nangmah tu na rak hnem hna an zawtfahnak zong hi ṭha tein Bawipa dam lomi hna zong nih thlop tikah damnak ṭha tein hmuh ṭhan khawh nakhnga nangmah nih damnak thinlung ṭhawnnak hnangamnak rak pe ko hna ti hi ka hmun tein thla kan rak cam ṭhan. A hleice nih kan hruaitu simi aa cung zong hi nangmah nih thluachuah rak pe ṭhan ko, rak umpi ṭhan ko. Bawipa lungsaunak, thinsaunak, dawtnak rak chap ko. Hi kan sungmi lila siseh an hawile tuzan a live ah aa tel kho lomi buk i ummi hna vialte medic team vialte ca zong thla kan cam. CDF Hakha ralkap a lutmi vialte an caan hruaitu vialte ca thla kan rak cam chi. Bawipa hi dothlennak kan tuahmi hi Bawipa kan tei khawh nakhnga Kawlram a um bal lomi tuanbia si, Laimi nih kan neih bal lomi kan ton bal lomi tuanbia si. Na fale nih Bawipa nangmah min put tein kan i thawkmi si bantukin nangmah nih teinak he hi ral hi Bawipa teinak rak kan pe ko te tuzan caan ah hleicin thla kan cam ṭhan. Bawipa ramleng in pe chantu vialte NA team EC Bawipa dawtnak he nihin tiang rianṭuanmi vialte rungtla au thong i aa pemi vialte tuzan a hleicin Pu Kim siseh cungmi pa siseh Bawipa nang mit chuak pe ko hna kan i lawm tuk. Live a kan ngai tawntu a kan bawmchantu vialte an ca zong thla kan cam. Bawipa nang min na philh hna lo. Bawipa thluachuah pe ko hna. Tuzan kan caan tu kan ngol rih lai. Kan i lawm tuk. A kan dawtu na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Siseh kan i lawm tuk. Live in thlacam a rak i tel min cungah kan i lawm.